Түөрт оҕолоохпун, төрдүн икки хааспар былырыын төрдүс оҕобун төрөппүтүм. Хайыллан олордоҕум дии. Хас үс оҕом тухары дии. Хана да сылдьыбаппын, подругаларым суохтар, спортум суох. Түөрт истиэнэ. Мин элбэҕи оҥоруохпун сөп, онно тоҕо маннык хайыллан олоробунуй диэн. Бэйэ-бэйэни кытта сыһыаны күүһүрдэргэ туох инструменнары туһанаҕытый эһи бэйэҕит дьиэ кэргэн? Мин кэргэним кэпсэтиэн баҕарбат. Кэпсэтии балаарын наҕана сразу или гаражка тахсар, или үлэлии бараалар, или там холомһуох диир да, эн ийэҕин кытта сыһыанын туохха көстөр, кэргэн кытта сыһыаҥар көстөр. Мин кэргэммин 100% талабын диэн. Хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэ-бэйэҕэ абааһы көрөһүнэ аһыахтаах. Бэҕэр үлэлэспэтэххинэ сыһыаҥҥа бэлэмэ суоххун иһин биир. Төһө даҕаны эн кэргэҥҥин уларыт, хайа, биир уроктар кэлэ тураллар. Харчыны улаатыннарарга туох мэһэйдэр баалларый? Уна ону кытта дьоннор хайдах үлэлэһиэхтээхтэрий? Кредит, харчы үтэрээһин, ыаддьааһын даже. Ити барыта бэйэни буруйданыыттан тахсыан сөп. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, сайы, самаан сайыммыт кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин булаана бу дойдубар сайылыы, күүс ыла, сине ыла кэллим. Онно бу бар кэммэр үчүгэй байтык бу элбэх подкаст уһулуохпун баарабын интэриэһинэй ыалдьыттары кытта. Онно сайыҥҥы сезону бу Любаттан саҕалыахпын баарабын. Хас биирдии эдэр кыыска, то эдэр кыыска да диэн буолбакка, ыалынан даҕаны кэргэҥҥитин да кытта көрөргө наһаа туһалаах подкаст буолуо дии саныыбын. Люба, привет, хайа, настроение хайдагай? Привет! Бастаан хадара аймаммыт курдук этим, онтон билин уже... Долгуйбут курдук этин. А, да, долгуйбут курдук этим, а билигин уже хадара испер үөрүү, бырааһынньык курдук. Аха, үчүгэй баайтык чай иһэ-иһэбит олорон эрэ кэпсэтиэхпит. Аха, онно биһи бу көрөөччүлэрбит буоллаҕына араас улуустартан, куораттартан, дойдулартан көрөллөр. Ол иһин аан бастатан туран бисиһиттэн хаҕалыахха. Кыратык бэйэн тускунан биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсиигин. Мин Любовь Горохова диэн буолабын. Бэйэм төрдүн икки хастаахпын, умнаастым. Түөрт оҕолоохпун, төрдүн икки хааспар былырыын төрдүс оҕобун төрөппүтүм. Оҕом билин биир сааһа. Уонна кэргэммин кытта хүрбэ икки сыл, хүрбэ үс сыла буолар уже бииргэ олорбуппут. Бары ыйыталлар, ити хойуп баайа оҕоломмутун ити ити кэргэҥҥиттэн, урукку кэргэҥҥиттэн да Тоҕо инньэ хойут оҕолоннугут да? Бэйэм идэбинэн 17 сыл инженер этим. Газовай отрасльга үлэлээн элбэх баайы бэйэм сылларбын биэрбитим диибин да былыргылар этэллэрин курдук былыргылар. Хас сыл үлэлээтиҥ? 17 сыл. 17 сыл. Аны ол кэнниттэн бэйэм олохпун олох 110 градус уларытан кээспитим биир түгэҥҥэ марафон сүүрбүтүм 42 километр. Ол кэнниттэн идэбинэн коучка барбытым, психологияҕа барбытым. Ол кэнниттэн уонна расстановщикпын билин. Билин расстановка, системная расстановка диэннэн дьарыктанабын. Уонна ол хайысханы уже таллым. Бэбэр. Наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй. Ити туһунан биһи өссө маннык дириҥник кэпсэтэн иһиэхпит Бу туох үчүгэй баайтык эттин дии, өр баҕайы кэм мин бу биир сценарий курдук буолар буолаа дии, найымҥа үлэлээн үлэлии сылдьыбытым. Ол кэннэ аты хас биирдии киһиэхэ ник кэлэрэ буолуо дии, ханнык эрэ түгэн бэйэни кытта кэпсэтии, холобур, мин бу олоххо тугу ситиһэ иликпиний, хөпкө баран иһэбин дуу, тугу оҥоро иликпиний диэн кэмҥэ кэлэҥҥин эн бу төрдүн хааскар бу икки бүтэһик икки үс сылын эмискэччи уларыйыы бөҕө буоллаҕа дии. Бу тосту уларыйыы хайдах хаҕыламмытай? Туох санаалар кэлбиттэрэй? Туох хамсаныылар буолбуттарай? Бу туһунан кыратык кэпсиэн да. Биир түгэҥҥэ былаана өйдөөн көрбүтүм Үлэбинэн уонна дьиэ кэргэминэн. Дьиэ кэргэминэн тоҕуһун бырыһыан олоробун этэ. Олох хана да сылдьыбаппын, тугунан да дьарыктаммаппын, бэйэбэр бириэмэм суох. Чаһыны дьиэҕэ олоробут, онно киэһэ кэлэбит, уонна ас астыыбын, оҕолорбун там үөрэхтэрин бэрэбиэркэлиибин, дьиэҕэ үлэлэрин уонна хоббим суох, бэйэм дьарыгым суох. Ону биирдэ өйдөөн көрбүтүм былаана бэйэбэр бириэмэм тиийбэт диэн. Хэп, ону онтон былаана олох үчүгэй ийэ буола сатыыр этим. Бэйэбэр үчүгэй ийэ диэн маннык хайдара туох санаа баар буоларын гына тугу барытын оҥоруохтаахпын курдук санаалаах эбиппин. Биирдэ өйдөммүтүм. Хэп, барытын оҕолорго хайаан олох үчүгэй маама маладьыаскын, үчүгэй кэргэн, эн олох барытын успеть диигин кэргэним мин диэтэ олох просто медаль бөҕөтө кэтэр этим. Уонна ону өссө дакаастаарыбын, өссө же оннук элбэҕи оҥоруохпун баарар этим. Хэп. Онтон биирдэ өйдөөн көрбүтүм, ол онно барытын бэйэбэр ылбыт эбиппин. Дьиэ көрүүтүн, оҕо көрүүтүн, хаччы өттүтүн, бары сфераны. Маладьыс сүгэн биспиккин. Да. Барытын сүгэн кээспиппин, уонна хылайар иппин. Наһаа сылайбыппын. Онтон буллаҕына биир күн оҕолорбун кытта бириэмэ атаараары гыммытым бары мин холом суох, там бэйэн тугунан эми дьарыктаан, мин баҕарбаппын, кэргэним вообще тугу да гынарын суох что ли миин кытта гынаргыттан ордон диирсэ, ону онон токуйдаатым. Вау, итинник күн буолар эбиттии, хаһан оҕолор улаатаннар, оҕом кыра оҕом Хастаах этэй? 12-лээх ини этэ булаа дии. Уже бээлэрэ 11-дээх, 12-лээх, аха. Бээлэрэ бээлэригэр уже көрүнүөхтэрин хөп, уже там үлэҕэ үөрэппитим, дьиэ үлэтин бээлэрэ там оҥороллор, бээлэрэ халыктарын хөп, уроктарын уже хинча более или менее ааҕаллар им булаа дии, тоже ааҕаллар. Кыра эрэ кыһым оннук атахтыыр этэ. Ону булана бээбэр ура, Добби свободен диэтим хөп. Уонна буллаҕына олох өр буолбаккаабын, пока там отстань диэбиттэрин били туохтууликпинэ били туохтин буларый пока они не передумали ага ага пока тылларын төттөрү ыла иликтэринэ успейдаан бара ханнара хуртарыахпын наада диэн аатым түгэнинэн туһанан түгэнинэн туһанан онтон буллаҕына токудаатым ханна барыахпын хөбүй тугунуохпун хөбүй барыта хаддара маннык туох курдук элбэх баай бириэмэни ылар Хэп, ону бириэмэм суох. Сарсыарда кинилэри хомуйабын, тэринэбин, бары хомунан барабыт. Киэһэ оннук же кутуллан кэлэбит уонна хаһан диэбит курдук. Өрөбүллэргэ мин турнирдарынан кинилэри кытта сылдьабын, күрэхтэһиигэ, кружокка сылдьалар. Короче, суббота обычный үлэ курдук. Өрөбүл былаан аныскын делэҕэ бэлэмнээһин. Бириэмэ суох курдук. Бириэмэ вообще суох. Ону токуйдаатым хайдах гынаммын бэйэбэр бириэмэ таһаарыахпын сөбүй. Ону маннык күммүн сурунан көрдүм чааһынан. Онтон былаана көрбүтүм биир чаас туохха сырда эбиэккэ биир чаас курдук инстаграмҥа олорор эбиппин. Уонна киэһэ утуйарбар эмиэ балтараа чаас курдук олорор эбиппин. Хытар эбиппин. Маннык хытабын. Хытабын аны булаана токуйдаатым. Если ол бириэмэни бэйэбэр ыллахпына төттөрү, бэйэм олохпор да туһанар курдук гына, оччоҕуна где-то үс чаас курдук босхолонор. Икки аҥаар үс чаас примерно. Онтукайбын былаана хайаатым бэйэбэр быһаарыныы ылынным. Олох күүстээхтик. Прямо олох бэйэбэр туох курдук били аскеза курдук. Инстаграммын ночоо удаляйдыыбын уонна ити тахсыбыт үс чааһы хасыарда бараммын дьиҥнээхтик дьарыктанабын диэн. Бэйэн эккэр-сииҥҥэр аан бастаан болҕомто. Эппэр сииммэр тоҕо диэтэххэ олох кыаммаппын, һылайабын, кэргэним уже этэр имбит да туохтах маннык бөхчөөн барһыдьааны ин диир. Олох барыта били этин-сиинин мөлтөх диэби курдук буолар батта диэн бэҕэр кыаммаккын вроде маннык көрдөххүнэ стройнайгын ырыгаҥҥын аха онтон тугу эрэ гына бардаххына били көстөр кыамматын көстөр аһаҕас таҥас кэтээриннаххына маннык уже дряблость диэн диэби курдук ону булана уже сааһым баран иһэр ниин билэбин былаа диэн хадара улардыахпын баардым ону сүүрэргэ туруннум Ону буланы бэйэбин бэйэбин бэйэбэр сыал туруорунар курдук гына тренергэ тиийэн бараммын эппитим. Бу 9 ыйынан киһи марафоҥҥа бэлэмниэн сөптө диэбитим. Сүүрэр марафоҥҥа. Сүүрэр марафоҥҥа. Именно 4,2 километр. Хэп хаан даҕаны оннугу токуйдаан көрбөтөм, но били ол оннук мечтаттан мин хамсаныам диэн санаатым. Именно маны мечта курдук хэп. Аата бу төрдүн хааспар диэр тугу эрэ гыммыт киһи диэн бэйэбэр маннык ис санааны оҥордум уонна былаана а мин былаана 39-пар аҕам өлбүтэ 39-угар Хэп ол иһин былаана кини ыныр кэлбэҕэ оҥорбут курдук этэ ол бириэмэҕэ диэри а мин былаана бу дьорун хааспар диэри тууда оҥорботох курдукпун чэ том киһи барыта оҕолонор холобура да киһи барыта там дьиэлээх квартиралаах диэбит курдук ол гынан баран туох эрэ маны киһи бэйэҥ киэн туттара тугу эрэ оҥорботох курдукпун һэ онно оннук кэллим уонна 9 ый туһунан кэпсэттим аны тренерим а сөп аха күн аайы дьарыктаннаххына буолуон сөп диэтэ ону булан вау миэхэ итэҕэйэр буоллаҕына чоҕуна миэхэ точно табыллыа диэн аатым вот онтон ылата уже били энергиям уларыйда уже сыалланным хасыарда уже эрдэ баран хаалабын кэргэммэр уже ас астатар буоллум хасыарда үттэн оҕолору хомуйтарар буоллум урут Даже бэйэтигэр завтрак бу бэлэм завтрак, ону маны тарелкатыгар ууруммат этэ. Маны кэтэһэн бара олорор да. Кэлэн маннык киниэхэ уура, маннык прибор биэрэн, маннык чэ аха, чэ ху иммайа. Ата өйдөөн хата маны ким бир делегирование курдук болар була. Делегирование курдук, аха. Делегируйду иликкинэ хим бир бэҕэр бириэмэ тахсыбат. Хаһан даҕаны били бэйэм бэйэҕэр көмөлөстүүллэр батта дии, атын киһиттэн кэтэспэккээҕин, бэйэҥ кэлэн кэпсэтэн, хайдары быһаарыныы ылынан, ол онтон хаҕаламмыта. Ол онтон уже били өйүм-санаам уларыйан барбыта, бэйэбэр итэҕэлим улааппыта уонна тренербин кытта сылдьан сүүрэ сылдьан кэстэр этим. А кини былаана мастер спорта международного класса Российской Федерации диэби курдук мышлениета маннык улахан. Киэҥник токкуйдуур. Киэҥник атыннык токкуйдуур. Кини били барыта хатанар, барыта кыаллар, бэйэн кыһаллыаххын эрэ наада диэбит курдук. Ол иһин была наставник диэн онно билбитим. Наһаа үчүгэй. Аттыгар ник наставник сылдьан мэйиигин, толкуйдуургун уларытан, эйигин маннык кэҥэтэрин. Онтон буллаҕына уже маннык этэр эн элбэҕи кыайыаххын сөп, үлэн өттүтүгэр, туох баҕарар өттүтүгэр ону барытын боруобалаан ис иһин диир. Ону буланы үлэбиттэн буланы барыахпын ыраатта уже баҕарбытым. Онно буланы били стабильность, хайдар үс оҕолоохпун, хайдах оннук Эмискэ ханнара туран баран хаалыахпын ийэ курдук да тугу хаҕалыыбын диэн. Тугу хаҕалыыбын диэн особенно баар этэ. Күстээхтик тоҕо диэтэххэ, били бу үлэҕиттэн ордук тугу да хатаабат курдуккун. Да бу үөрэххэ үөрэммитин нефтегазовай там делаҕа ити отрасльга били үлэлиигин уонна ону өссө тугу хатыахпыный диэбит курдук. Онтон буллаҕына туур оҥорон киирэн барбытым, чонтон хаҕаламмыта. Коуч туурдары оҥорор этим, уон үс коуч туур оҥорбутум. Үлэм быыһыгар опускалалабын. Үс оҕолоох. То есть били бэҕэр быһаарыныы ыллаххына уже Араас ааннар аһыллан кэлэллэр да? Аһыллаллар уонна бэйэн били бэлэм буолаҕын уларыйыыга баран иһэҕин биир. Мин оҕолоохпун диэбэккин, мин там хачым хуох диэбэккин, мин возможноһым хуох диэбэккин, мин хаатаабаппын диэбэккин. Дьигинэн били туох была диэм. Онтон тахсыахпын баҕараммын, уонна былааны бэйэм били Уларыйыы баҕараҥҥын. Уларыйыы баҕараммын. Бэйэбэр били вопрос диэн ыйыппытын дии, бэйэбэр вопрос диэн ыйыттахха туох диэн этэ. Мин элбэҕи оҥоруохпун сөп, онно тоҕо маннык хаайыллан олоробунуй диэн. Оннук вопрос этэ сөп. Тоҕо олордон хаҕалаабаппыный? Да, тоҕо маннык бэйэбэр бэйэм көҥүл биэрбэппиний? Тоҕо диэтэххэ маннык диэн эппиэтиим батта. Тоҕо диэтэххэ манна хамнас баар, манна страховка баар, медицинскэй, манна туох... Өйдөнөр булаа дии. Туох курдук били перелеттаргын төлүүллэр эйиэхэ оҕор. Онтон ааҕан көрдөххө, ол наһаа элбэх чуотаха. Оннук же субсидиянан бэйэн үлэҕинэ хуох эмиэ көтүөххүн хөп, үс оҕолооххун былаһын биирдии многодетныйдарга. Оннук же бэйэн лечениеҕын били эмтиниигин эмиэ төлүөххүн хөп дьигинэн. Онно балан миэхэ оннук этэ төһө хаччыны мин манна хүтөрө олоробунуй диэн. Бу олорор бириэмэбэр пока бу маннык тулуйа олоробун, кэтэһэ олоробун, ол бириэмэҕэ төһө элбэх хаччыны өлөрүөхпүн хөбүй былаа дии. Онно эппиэтэ былаан элбэх диэн кэлэр миэхэ. Тоҕо диэтэххэ бу маннык били энергиям элбэх курдук. Онно балана манна биир сиргэ олорорбуттан бириэмэм били тиийбэт былаа дьарыктанарбар. Ол иһин баланы эппиэтэ элбэх диэн кэлэр, ол гынан баран бу манна олорор эрдэххинэ эн оннукка тиийбэккин диэн били мин параллельно оҥоро сатыыбын. Эп тэҥинэн били манна, иннэ, онон ыныр кылайар этим. Оннук кылайа. Ыныр кылайар этим били оҕолордоохпун, сүүрэ сатыыбын, үөрэнэ сатыыбын. Өссө туур оҥороон. Туур оҥоробун, онтон коучка үөрэнэбин, онтон коучтуубун, онтон үлэбэр кэлэн үлэлиибин. Били маннык этэ, марафоҥҥа бэлэмнэргэ сарсыарда 9 чааска длительныйдар сүүрэр эрдэхпитинэ сарсыарда биэскэ туран 30 километр сүүрэбин уонна 9 чааска киборг курдук үлэбэр олоробун уже бэлэм үлэлииргэ оннук этэ и нэдиэлэҕэ оннук үстэ үстэ түөттэ оннук дьаан э буну ыныр калайаан былаа диэн сарсыарда күн аайы биэскэ тураҕын оннук баһарыны ылыннаан уже Уже били бэлэмнэнэҕин, бэйэм бэлэмнэммэтэххинэ, конечно, хатаан хүрбэккин. Ол иһин биир бэлэмнэнэҕин. Хайдах даҕаны хайа оннук этэ. Онто ити холобур сүүрүү дии. Хим биир искер олох атын дисциплина уже бар болар була дии. Бэйэн эппитин курдук бэлэмнэнии. Бу яха сүүрүү тугу биэрбитэ боло яханыгыный? Сүүрүү кэмэ. Саамай сүрүнэ диэн миэхэ бэйэҕэр эрэллээх буоларга, бэйэҕэр маннык бэйэҕэр итэҕэйгэ үөрэппит, итэҕэйэргэ үөрэппитэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ былааны бэйэбэр итэҕэйэн, бэйэбэр маны хатыам диэн эмиэ итэҕэл биэрэн, ол туур оҥоро барбытым, например, сүүрэр бириэмэбэр да. Онтон оннук эмиэ табыллыа диэммин коучтуу барбытым. Да, онтон табыллыа диэммин сүүрүүгэ тренердыы барбытым. Барыта бэйэтэ бэйэ-бэйэтин кытта сибээстээх курдук буолаҕа дии. Аха. Ото холобур ити туур диэн ааттаатын дии. Мин көрөрбүнэн буолаана эн хас биирдии үлэн бэйэн уларыйыыларгын кытта сибээстээх дии. Холобур бу сүүрүү эн бэйэн ис санааҕын күһүрдэн биэрбит эрэлгин дии. Онтон туур диэн мин санаабар хайда эрэ бу таска баар дьону кытта окружениеҕын диэххэ сөп да күһүрдэн биэрбит курдук дии. Бу туур туһунан эмиэ кырдык кэпсиибит да. Туурга буллаҕына, били бэйэбин туох кып-кыра туохха һыртаам дии, пространствоҕа диэбит курдук. Үлэбэр биир хоско, биир кабинетка олоробун. Дьиэбэр кэлэн биир дьиэҕэ олоробун, аҕыйах подругалардаахпын уонна ханна да сылдьыбаппын. Онно былаана туох дии саныыбын? Ким миэхэ көмөлөһүөй, туохха наадалааҕый кэпсэтэр ин дии саныыбын. Билсэр, көрсөр итинник. Бириэмэ эрэ барааһын диэбит курдук. Оннук үлэлиир мэйиим. Онтон буоллаҕына туур оҥорорбор буоллаҕына били дьоннор кытта иһин биир билсиэхпин наада, предпринимателлэр хайдах толкуйдуулларын билиэхпин наада диэн кэлбитэ. Кинилэри кинилэр били энергияларыгар, кинилэр истэригэр, кинилэр средааларыгар сылдьан хайдыам диэммин. Хэп ол иһин книжный клубка барбытым, онтон кыргыттары кытта туурга Алтайга барбытым, эмиэ предпринимателлэри кытта. Уонна буоллаҕына кинилэр маннык диэн миэхэ көмөлөспүтэ. Кинилэр иһин биир проблемалаахтар эбиттэн. Вот холобура предпринимателлэр буоллахтарына дьиэ кэргэннэрэ бириэмэтэ суох хаалар, вниманиета суох. Онтон балаҕана ким эрэ холобура туохха команда оҥорор, хайыыр, тинник ынырк общественник, туох ти, очоно где-то эмиэ үлэтэ страдает да. Ханнык эрэ перекостар буолан хаалаллар. Аха, онтон мин балаҕана барытын били все яйца положил в одну корзину болар битте ону курдук дьиэ кэргэммэр эбит ону кыргыттар эппиттэрэ эн предприниматель курдук толкуйдугун дии тоҕо бизнеһин хоҕуй ин диэбиттэрэ онтон былаана тур бүтэригэр эппиттэр аа биһи өйдөөтүбүт эн проегын диэн дьиэ кэргэннибит диэбиттэрэ ону кыдьыктыы сыаналаабытым онтукайбын Дьиэ кэргэн диэн ынырык элбэх бириниини көдүүр былаа диэ. Бэйэтэ туспа государство күнү быһа. Аха. Хүрбэт үөт хэттеҕэ эн кинилэри ас астыыгын, көрөҕүн-истэҕин, эмтиигин, салайаҕын, үөрэхтэрин бэрэр кэлин, учууталлыыгын, ньээҥкэлиигин барыта буллаа дии. Аны кэргэҥҥэр эмиэ ыныр үчүгэй кэргэн буолуоххун наада да. Кэпсэтиэххэ наада, хайыахха наада. Аа, тэҥинэн бириэмэ эмиэ таарыаххын наада, туох эрэ досуг токуйдуоххун наада, сайыннарыаххын наада. Ынырык элбэх хайысхалаах да ийэ буолар диэн. Ол онно сыаналаабытым, кыдьыктыы бэриниилээхтик, күүстээхтик үлэлээммин, итинник үчүгэй баай дьиэ кэргэн оҥорбуппун, күүстээх вот сыһыан өттүтүнэн элбэх үлэ барбыт эбиттэн. Онтон баллаҕана өйдөөбүтүм, бу бу ааспыт суолум Ону бile обесценивайдаабаппын эбиттэн. Мээнэ таах барбыт бириэмэ буотах диэн. Оннук, аха. Ол бириэмэҕэ саамай сөптөөх быһаарыныыны ылыммыт эбиппин диэн. Мин маладьыаспын диэн. Онтон бу билигин бу маны иккис туохха былааҥҥа туруорукка сөп, уонна там дьиҥнээхтии там бизнес оҥоро барыахха сөп эбит диэн токуйдаатаҕым диэн. Аха. То есть баара уже үчүгэй син биир, Только өссө үчүгэйдик баҕарабын диэн. А маны куһаантан куота хатааһын буотах. Миэхэ миэхэ итин наһаа көмөлөһөр хэп тоҕо диэтэххэ били барыта куһаан, барыта табыллыбат, хайда эрэ тугум эрэ тиийбэт, кэргэним хайдах эрэ, үлэм хайдах эрэ оннук буоллаҕына били куотунуу буолар былаа дии. Очо куотуну хатаатаххына былаана эн хайда эрэ били сайдыбаккын. Хин биир били ол вопроскун быһаарарга тиийэн кэлиэхтээххин. Хин биир маны дефицитный Ага. Били дефицитарное мышление диэбит курдук буолан хаалар. Тугум эрэ тиийбэт, онтукайбын ол итэҕэспин сабаары сылдьабын диэбит курдук. Онтон былааны барыта тиийэр, барыта этэҥҥэ ол гынан баран мин сайдыахпын баҕарабын. Дальше диэн бу дальше. Да? Оччоҕуна былааны били бэҕэр толору курдук хананаҕын. Толору толкуйтан уже толкуйдуум була дии. Да. Хайдыга. Хайдыга. Аа, били маннык ити дьоннор үчү баайдык олороллор, ити дьоннор хаччылаахтар, мин итини хатаабатахпын, мин хайдахпын эрэ диэн буотах. А мин, оказывается, бу блин өйдөөн көрдөххө, хөпкө быһаарыныы ылан манна күүспүн ыыппыппын, маладьыаспын. А блин, дальше барам. Ити холобур билиҥҥи кэмҥэ психолог дии. Психолог үлэтэ уже норма курдук буолаа хас биирдии киһи. Холобур дьиэбитин сууйабыт, да, тииспитин хуунабыт диэбит курдук, оннук курдук холобур бу санааны сааһылыырга инструмент курдук буолар буоллаҕа дии. Ону биһи көрөөччүлэрбит холобур сорохтор коуч диэн профессияны билбэттэрэ буолуо сайын биир хоторутааҕыта кэлбит профессия буоллаҕа дии. Ону бу коуч диэн тугу быһаарарый да кимнээх эйиэхэ кэлэллэрий уонна бу профессияны хайдах талбыккыный бу хайдара инженеринэн үлэлии сылдьаҕын бэйэҕин уларытан саҕалыыгын окружениеҕын уларыттын толкуйдуургун уларыттын хамсаныыларын уларыйан саҕалаатылар уонна мин бу хайдах коуч буолар эбиппин диэн санааҕа кэлбиккиний А, вот, ити эттим дии, итинник гынан туурунан дьарыктаммытым, уонна элбэх баайа киһини кытта билсибитим. Хэп? То есть иннэ былааны уже маннык диэн өй-санаа кэлэр. Дьоннору кытта сылдьар, үчүгэй баайы эбит. Дьон, дьон, дьоҥҥо дьон наада. Дьон дьону сайыннарар, дьонтон сыстан элбэҕи билиэххэ сөп эбит уонна уларыйыахха сөп эбит диэн. То есть мир безопасный, в мире много добрых, хороших людей, да, урукку курдук били дьоннор там миэхэ ордук ханыахтара диэн баар этэ да, дьонтон кистиэххэ наада диэн баар этэ. Дьоннор туох эрэ там куһаҕан санаалаах буолуохтара, туох эрэ дии саныахтара, дьонтон хабыллыахха наада. Даже страницам 200 хас эрэ киһи этэ Инстаграмҥа. Онон онун күн аайы киирмин так бу подозрительный киһи бу под так удалить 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 имба так өссө аһасын эмиэ көрүөм инди курдук һэ барыта били маны кутталга жаан очоона били дьонтон хабылла жаан была ди тас эйгеттен хабылла жаан ону оннук эн хайдыбаккын Хабылаах ыртахына эйиэхэ тохто кэлэн испэт буоллаҕа кэлэн испэт эн били бээн хабылла сылдьаҕын уонна балана хабыылаах бээн эйгэн эмиэ энергиян эмиэ инник балаади били не подпускать людей да хаддар бээн в своем мирке диэби курдук бэйэм эрэ бэйэбэр маннык буһа хата сылдьабын диэби курдук уонна оннукка балааны маннык диэн баарда бартын бэйэм кыайыахтаахпын бэйэм бартын бэйэм хойдуохтаахпын бартын бэйэм оҥоруохтаахпын онтукай мынырык таннара тардыбыт этэ ыныртык элбэхтик итиннэ кэһэйбитим Итинтикэйбин суох оҥоруохпар диэри элбэх ыарахаттары көрсүбүтүм, элбэхтик ытаабытым, элбэхтик хомойбутум, элбэхтик эрэйдэммитим. Короче, оннук этэ. Тоҕо диэтэххэ, били барыта били я сама, били я сама знаю дии. Күүстээх болорго үөрэнэн хаалбыккын. Аха, барытын бэйэм били соһо сатыыбын, онтон өйдүүбүн кыайбаппын диэн, онтон хатаан көмө көрдөспөппүн. Уонна былааны ол көмө көрдөспөппүттэн бэйэм эрийдэнэбин диэбит курдук. Маннык по кругу сылдьаҕын. Кэргэҥҥин ол иһин мөҕөҕүн, били тоҕо эн миин өйдөөбөккүнүй, миэхэ наһаа ыарахан батта, иннэ курдук. Аны бэйэм бэйэбэр ылынабын былаа дии. Кимтэн даҕаны уол көрдөспөккө үөрэнэн хаалан баран дии. Атын дьоҥҥо эмиэ арыллыбаппын, били үчүгэйбин эрэ көрдөрө сатыыбын, үчүгэйбинэн эрэ сылдьа сатыыбын да, ол иһин дьоннор барыта үчүгэй дии саныыллар. Оннук бэйэм оннук образ создавайдыыбын. Маска курдук. Маска курдук, образ курдук, били обложкаҕа били наһаа үчүгэй картинка бар, ага, пусть в это верят. Дьоннор итэҕэйдинэр онно диэн. Оны бэйэм онно же хөп буола сатыыбын. Ол турга дьон инник өйдөөтүн. Оннук турга дьон өйдөөтүм. Аха, киһиэхэ киһи наада эбит, кыдьыкты дьон дьоннор үчүгэйдэр, дьоннор дьоннору кытта сылдьар кыдьык сайдыы биттен. Киһи арыллыан хэпэбиттин. Киһи арыллыан, онно арылыннаҕына туох да куһаҕан буолбат. Ол страницабын арыйдым. Онтон били проблемам батты наоборот. Били тоҕо дьоннор кэлбэттэрий? Подписчик ылыахха наада. Тугу таһаараммын подписчик аҕалабын. Вообще атын дойду дии. Атын маннык параллельная вселенная дии курдук. То есть били урут буоллаҕына хабылла хатааҥын дьоннору тэйитэ хатыгын, а билин буоллаҕына пожалуйста кэлин мин мин наһаа элбэҕи там хайыахпын хөп, үллэстиэхпин хөп, биэриэхпин хөп, барытын ыргастык индия курдук атын вообще. То есть ити туоххуттан матрицабыттан тахсан бараммын били олох атынын көрбүтүм. Мин ханыырым курдук буотах эбит. Ити эмиэ били бэйэм бэйэбин хаайыыга олордобун былаа дии. Урут дьиэҕэ хаайыыга олордобун, онтон мэйиибин хаайыыга олордобун, оннук хаайыы диэбит курдук. Хин биир били таһырдьа да таҕыстарбын, хин биир мэйиим хаайыыга сылдьар. Онно эн бэйэн оннук же хаайыыга дальше маннык сылдьаҕын, таһырдьа дьоннор кытта кэпсэтэр курдуккун, ол гынан баран бэйэҕэр көҥүлүн суох. Ол таманнык Влади холобур эмиэ итинник бэйэлэрин уларытыахтарын баҕарар дьон хин биир аан бастатан туран дьоҥҥо арыллыахтарын наада буоллаҕа Дьоҥҥо арыллыахтарын наада. Сөп, наһаа үчүгэй. Онтон коуч туһунан кэпсээтэххэ, мин бастаан коучиҥҥа буоллаҕына, коуч диэн вообще тренер диэбит курдук. Тренер, который помогает вот раскрыть твой потенциал. Да, вот человеческий потенциал, духовный потенциал диэбит курдук, ону буолана мин туох диэн барбытым. Наһаа инструмент эбит, бэйэм бэйэбэр боруобалаабытым. Бэйэм ол турга сылдьаммын коучтары илдьэ барар этим. Онно көрөбүн хайдах үлэлииллэрин, ону көрөбүн дьоннор харахтара арыллалларын. Ону бэйэм эмиэ боруобалаатым, онно сыал бөҕөтө туруоруннум, ону ситистим. Именно сыал туруорарга үөрэтэр. Хөп сөптөөхтүк сыал туруоран, эн бэйэн дьиннээхтии ол сыалгар тиийэргэр, били формирование твоего классного будущего диэбит курдук. Инники олоххун. Инники олоххун. То есть били эн бу бу точкаттан бу билиҥҥи күнтэн былыргыгынан эрэ олоруоххун сөп. Сөп тоҕо диэтэххэ былыргы туох буолбута эйиэхэ мэһэйдиир, былыргы туох эрэ опуккун санааҥҥын тугу эрэ оҥорбоккун дии ол ону толкуйдуун. Онтон эн инникигин толкуйдаатаххына инники хайдах баҕараргын. Хайдах бэйэн толкуйдааҥҥын били визуализациялааҥҥын ону уже били представляйдыгын уонна онно барар хардыыларгын суруйаҕын. Онно булана туох мэһэйдиирин, туох айыгын онно ыыппатын именно мэйии өттүтүнэн мэйиигин кэҥэтэҥҥин үлэлииргэ дьоҥҥо дьону арыйар. Онно хэп коуч үлэтэ диэн. Мэйиини сайыннарыы диэн былаана били биһи мэйиибит наар маннык туох диэн былыргы биһи социальнай существоларбыт былаа дии. Ону булана социумҥа булана сылдьыахтаахпыт, ону биһи билин аһары элбэх били бэйэбитигэр граница тута эспиппит. Дии дьиэбитигэр олоробут, телефоҥҥа сытабыт, дьоннору көрсүбэппит, дьону кытта алтыспаппыт. Дии ол иһин булаҕына били быдан баайдык хайдабыт. Көрүүбүт диэн аҕыйах паайа буолар, чувствуйдуурбут аҕыйах буолар да, канала восприятия били туттубаппыт балаа дии. Аны былаана, ол иһин былаана били кругозорбут да кыра, бэйэбит кутталбытыгар киирэн олорон хаалабыт. А кут а биһи мэйиибит былааны үлэлиирэ, онно коучун былааны именно мэйии хайдах үлэлиирин кэпсиир. Хэп үөрэтэр. Маны диэн аҕуһан бырыһан бириэмэ хэп биһи мэйиибит туохха кутталга сылдьар. Тоҕо диэтэххэ былыргы, били, мы же из животных, били мозг животного диэн баар была, где наш вид развился из мозга животного, а животные в то время, били, главная задача выжить. И били хантан эрэ саблезубый тигр тахсан нападает, да ханна эрэ туох эрэ ловушка баар буолуо, ол оннук гынаммыт биһиги бу выжили. Да, выжили, но блин хайдыбыппыт, блин уже там квартира олоробут, уже там технология буолбут, да, барыта сайдыы кэлбит, элбэх баайы там туох именно технологическай сайдыыны ааспыппыт, ол гынан баран мэйиибит онно халаалбыт. Хэп барыта кутталга сылдьабыт. Аҕам бириэмэ кутталга, онно вот хүрбэ бириэмэ, чэ там этэҥҥэ буолуо диэбит курдук Аха. Ону именно коуч ол кутталтан таһааран эйигин инникигэ эрэллээх буол, бэйэҕэр потенциалгын арый, бэйэн аҕар барыта табыллыаҕа диэн маннык эрэл биэрэр, Аха. турук биэрэр. Һэ? Наһаа үчүгэй. Аха, наһаа үчүгэй. Ону булана, оннук гынаҥҥын буллаҕына эн түргэн баайдык хардыылары оҥороҕун. Били хас эмит сыл бу 39 сыл холобура олорбуппун, уонна ынырык элбэҕи оҥорон киирэн бардым. Ити коучин буолан, һэ, бэйэбин били вопрос биэрэбин, бэйэм бэйэбин коучтуубун диэбит курдук, һэ. Онтон былаҕына оҕолорбор туттар этим, кэргэммэр туттар этим, үчүгэй баай инструмент дии санаабытым. Онно мин иннэ былаана кыра кыыспын кытта наар кыырсар этим. Кыра кыыһым миигин ыныртык били кыһырардым киниттэн һэ. Олох тылбын истибэт диэбит курдук, хайдара маннык Барыта утары курдук. Утары курдук, аха. Утары хайыыр, ынырык киһи тылын истибэт иин курдук, һэ. Эн эппиккин төттөрү хайыыр, олох били маннык тугу санаабытын барытын этэн иһэр. Аха. А биһи хайдах иитиллибиппитий? Истигэн буолуохтааххын, там барытын эппиттэрин оҥоруохтааххын да, кини буолааны олох оннук буотах. Бу улахан оҕолор истэллэр, холобура, кини буолааны бэҕэ тоҥорун диэн баран баран хаалар холобура. Хэп, ону буолааны и бүттэ. Ону хайдах гыныаххыный диэбит курдук. Вот ол иһин ону буолааны били хайыы хатаан тэҥинэн кинини кытта бу маннык туох диэн баларый утарса хаттаан хайыы хаттаан да бэйэбэр тугу эрэ кыайбаппын бэйэбин бэйэм уйуммаппын бэйэм турукпун диэммин онну үөрэнэ барбытым дьигинэн чиһин эттэххэ Наһаа үчүгэй бэйэбэр били хайдах ийэ буолан баран ону кыайыам суохтааҕый диэн Уонна хайдах холобур буолабын мин оҕобор, если инник кыыһыра сылдьабын, хантан эрэ кыйахаланабын да, эмискэ там эстэн барабын да, ону кини оннук же үөрэниэ дии. Оннук же улаатыы уонна эмиэ оҕолоругар оннук же сыһыаннаһыа диэммин һэ. Аха, ол оннук коучинныы барбытым. Онтон коучинг диэн была наһаа инструмент. Онтон дальше сертификация ааспытым по международному стандарту. Онтон иккис международный стандартынан эмиэ ааспытым. Хадыр били өссө даҕаны били подтверждайдах курдуккун. Аха. Аха. Хадыр эйиэхэ итэҕэйиэ уохтара точно коуч буотах буолаах ин диэбит курдук. Ол иһин үөрэн да үөрэн, үөрэн да үөрэн, дакаастаа да дакаастаа да дакаастаа диэбит курдук. Били кто ты без корочки? Били биһи үөрэнэ халахпыт дии обязательно там диплом баар буолуохтаах, корочка баар буолуохтаах, туох эрэ документ баар буолуохтаах да, ол иһин барыта олох маннык отличница буолуохтааххын диэбит курдук. Оннук бүтэрбитим, онно оннук дьоннору кытта үлэлээн хаалаабытым. Ону булана маннык диэн өйдөөн көрбүтүм. Онно дьаммын элбэх паай киһи билэр сыалларын билэр, сыаллара ынырыктык баҕараллар. Ол гынан баран барбаттар эбиттин. Хэп баран иһэллэр, ынырык үлэ ааһар. Үлэлэһэбит, онтон балаана хас эрэ бириэмэ буолан баран көрсүбүтүм, оҥорботохтор. Тиийбэтэхтэр, да төттөрү төннөн хаалбыттар ол же точкаларыгар. Ол иһин балаана били өйдөөбүтүм мэйиигэ эрэ буотах, именно бэйэтэ маннык чувстволарыгар, ис туруктарыгар эмиэ бу туох баар диэн мэһэй Мэһэйдэр. Мэһэйдэр, аха. Ол иһин психологияҕа били в глубину, били ис-искэр киирэн үөрэтиэхпин баҕарбытым. Туох процесстар онно буолаллар эбитий диэн, һэ. Потому что мин инженерный били мышлениелаах булаам дии. Онтукайым булааны Ис-иһин олох хаһан киирэн үөрэтиэххэ наада диэн да? Аха, өйдүөххэ наада диэн. Били хайдах үлэлиирин, тоҕо бу маннык результат тахсарын да маннык схема курдук буолуохтаах. Ол схеманан бардахтарына били дьиҥнээхтии көмөлөһөр буоллаҕына результаттарыгар тиийиэхтээхтэр диэн сыалларыгар. Мин оннук үлэлэһиэхтээх буоллаҕым дии. Маннык краткосрочный результат диэн миэхэ наһаа интэриэһинэй оһох. Дьиҥнээхтии вот олохторугар уларыйыы киллэрэн, дьиҥнээхтии там бэйэлэрин көрүүлэрин уларытан эрэ буолбакка, оҥороллорун уларытыахтарын наада диэн. Мин бэйэм оннукка постоянно эмиэ үлэлэһэ дьэн была дии. Он ол же кыыһым эмиэ двигатель процесса. Короче, кыыһырсан бүппэтибит. Кыыһырсарбыт бүппэтэ, ол иһин ол психологияҕа дальше бардым. Так, мне надо самой дальше понять диэбит курдук. Ну и вообще, бile инструменнары билээри, хайдах там имэйи өттүтүнэн мэһэй туох баарын ис турук өттүтүнэн чувство аны чувством былааны бэйэтэ хабылах баайа биһи били маннык сэбиэскэй былаас оҕолоро диэби курдук кэпсээбэккэ үөрэнэн хаалбыт эппит тулуйа тулуйа сылдьабыт да эбэтэр маннык таптал да тылларын этэр ыарахан буолааччы дии аха миэхэ туох ыарахан этэ ыараханнары кэпсиир ыарахан түгэннэри. Даже, блин, Инстаграмҥа көрдөхпүнэ хэп барыта үчүгөрө таһаарар иппин. Хэп бу манна ныршиды жиппут, бу манна ныршиды баран кап, манна нырши поездка буолбута манна этэҥҥэ там туохара кэргэним наһаа оҕолорум наһаа үчүйдэр диэбит курдук барыта хэп. Онно ханна даҕаны хоох маннык аллараа түһүүлэр аллараа түһүүлэр аха манна табыллыбатта манна хадах гынабыный бу манна билбэппин инден вообще хоох Онон ырк интэриэһинэй миэхэ. Тоҕо оннук гынамный, тоҕо дьоҥҥо хатаан кэсээбэтим ити боллар. Дэмин токуйдаабытым. Онно былааны бэйэбэр туох дини булбутум. Билинэргэ ыарахан эбиттин. Бэйэҕэ билинии билбэппин, хатаабаппын. Чэһинэ бэйэҕэр аһаҕастыы этэй диэбит курдук да? Билинии. Билинии. Ол билиннэххинэ били хотторбут курдуккун. Ха-ха, ты проиграла диир курдук һэ. Ону булана ну и что? Даже урут буллаҕына маны хатаан били точно кыайыыга тахсыбат стартербар кыттыбаппын. Онон даже өйдөөн көрүөхпүн хөп. Хөп бile хотторорбун хөблээппин. Наар кыайыахтаахпын, наар кыайбат буоллахпына лучше көстүбэппин, лучше там эппэппин, лучше там кэпсээбэппин диэбит курдук. Ол ону өйдөөн бараммын наһаа бэйэбэр маннык хайа хайдаара соһуйбутум. Хайдах оннук буолуохпун эбит. Хата ол ата мин тугу онно чувствую. Ол онно балана стыд баар эбит. Стыд, кыбыстыы. Кыбыстыы эн хайдах оннук буолуоххун сөбүй, эн хайдах оннук хатаабаккыный, бэйэбэр көҥүлүм аҕыйах эбит. Хэп именно маннык мөлтөх буоларга ол иһин били кэргэммин кытта сыһыаммар эмиэ ыарахаттар бааллар эбит. Наар били бэйэн эппиккин хайыһатыгын. Мин хөпкө этэбин, мин дьиҥнээҕи там билэбин диэбит курдук хөп. Онтон былаана кыдьыктыы кэлэн, аа эн хөпкө этэҕин, кыдьыктаҕыны, оо мин сыһа тукуйдаабыт эбиппин дии, оча хайдах, инден били маны бэриммэккин. Наар күстээх балайдьаан. Ыныттык халайбытым манныктан. Хэп ол онно өйдөөн бараммын балаҕана ол чувствобар барыахпын наада эбит. Мин наһаа хабыылаах эбиппин. Мин наһаа бэйэбэр туох диэн буоларый көҥүллээбэппин даже чувствуйдурбун били маннык куһааны чувствуйдаарынахпына даже кутабылааламын даже ком көрүллү булаалыкыр аха дии Өссө дальше бардым расстановка диэн балаҕана аны с подсознанием үлэлиир. Хэп онно уже били роткар бар программалар. Холобура мин ротпар былаана туох диэн бар. Не высовывайся, да, вот дьонтон куттаныхха наада, да. Хата харанук диэн бар сеп. Или маннык дьоҥҥо бэйэн туохтарын кэпсээмэ диэн ситиһиилэргин. Хаччылаһым, элбэх хаччылаһыма, Дьоннор эйигиттэн оннугу быдьаанныахтара диэн баар этэ. Миэхэ оннугу булбутум. Ону буоллаҕына оннук буоллаҕына куттал. Хэп ол иһин ол кутталтан били Хаччылаһа били элбэх хаччыламмаккын хатаан көҥүллээбэппин бэбэр. Аха. Хэп. И балаана барыахпын баҕарабын, ынтык баҕарабын, ыныр көрбөх үлэлиибин, ыныр көрбөх оҥоробун иин хэп. Онно ол программабар тиэн иҥнэалаб эбиппин. Аха. Хэп или балаана ынырык ыараханнык үлэлиэхтээххин диэн биһиэхэ биһи аймахтарбытыгар били ыараханнык үлэлиир дьоннор олор медаль баҕа кэтэллэр. Маладьыастар там алтан ах ыабыттар, там сайыны быһа оттообуттар, хайаабыттар, там 5 чааска туран там үлэлии барбыттар, индия курдук хэп. Ол иһин барыта суолум оннук этэ. Хэп марафон былаана оннук кэһэйэ бэйин. Хасыр да биэскэ тура-тура бара-бара дьарыктан ааһан Оннук. Ол эмиэ программанан олоробун. Хэп ол били бэбэр көлүөнэбэр бар программа была дим. Онтон тур оҥорорбор эмиэ олох бэбэр ханньаппаппын. Хэп бу опускабын ылабын, ону тур оҥоробун. Хэп оны ол тур кэнниттэн кэлэн өссө үлэлии барабын диэбит курдук. Олох инньэн уохтаахпын. Маладьыас булаарбын. Хэп бу маны медалым барын. Онтон булаана ол онно били дальше идти через расстановки хасыһан барбыппар, ол оказывается меня вот эбит. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ, конечно, анньыныахпын сөп буолаа диэбит да. Конечно, там туора помощницалыахпын сөп, ньээҥкэлэниэхпин сөп, дьиэбин хуйтарбын. Хоок, бардым бэйэм оҥоробун. Маладьыас буолуохпун наада диэ. Хайдах ийэ буолан баран оҕобун ким эрэ көрүөҕэй? Хайдах буолаҕыный? Хайдах дьиэбин ким эрэ кэлэн хууйуоҕай да? Хайдах ким эрэ кэлэн хууйуох, хайдах хозяйка утаххын что ли, да? Үчүгэй хаһайка буолуохтаах былаан дии. Ол иһин онно эмиэ элбэх баайы эрэйи көрбүтүм, элбэх баайытык били барытын тулуйа сатаабытым, онтон ол тулуйа сатаан бараммын былааны били жертва булан халаҕын дии. Барытын обвиняйдаан киирэн бараҕын, кэргэн кытта кыырсан киирэн бараҕын, потому что били бэйэм бэйэҕэр оннук искер. Вот. Ол иһин расстановка наһаа көмөлөспүтэ. Онно именно били скрытые причины көрдөрөр. Хэп. Биһи подсознаниебыт планы 95% программаны онно олорор. Уонна биһитини салайар бу олохпутугар. Маннык уже бэлэм сценарийдар курдук дьалар буолаа дии. Аха. Ону били биһи лояльность к роду диэн бар. Би ийэбит, эбээбит, эһээбит оннук ыарахаттары ааспыттар. Ону кинилэри кинилэр диэки буолаары, кинилэр биһитини утары барбаттарын гына өйдүүбүт да мы социальные существа. Биһиэхэ стая диэн очень важна. Ол онтон үүрүллэн хааллахпытына биһи не выживем. Да онно сылдьаары тэҥинэн биһи кинилэр кинилэр курдук олоруохтаахпыт. Кинилэртэн үчүгдүк олоруохтаахпыт. Кинилэртэн үчүгдүк олороору гыннахпытына или дьол кинилэртэн маннык чэпчэкитик дьоллоох буолаҕын иһин да чэпчэки олоххо олороҕун да эрэйдэммэккин кэргэн кытта үчүгэй сыһыаннааххын хаччы түргэнник кэлэр да туох даҕаны куһаҕан олоххор буолбат оччоҕуна туора буруйдаах курдуккун. Аха. Наһаныртиэ? Ата элбэх киһи баар буолуо дии Элбэх киһиэхэ баар аха. Билигин бир биһи ыарахан бириэмэлэри төрөппүттэрбит, эбээлэрбит, эһээлэрбит, инники көлүөнэлэрбит, ээ били ааспыт көлүөнэлэрбит аастахтара дии. Аха. Ону биһи барытын ол эһэттэ көлүөнэ память диэн баар хэп память подсознание. Ол дьоннор бары опыттара, билиилэрэ, программалара олорор. А это вообще-то, там, если хүрбэ көлүөнэ буоллаҕына, а хүрбэ көлүөнэ может быть, да, ол программа хэттэ, а там еще 20 может быть. Ол хүрбэҕэ булан миллион киһи. Аха. Онно үчүгэй да дьоннор бааллар, куһаҕан да дьоннор бааллар, тугу эрэ хатаабатах да дьоннор бааллар, тугу эрэ там эрэйдэммит да дьоннор бааллар да, ону биһи барытын бу олохпутугар как будто бы онон салайтар сылдьар курдук. Оны өйдөөбөппүт тоҕон буолабытый диэбит курдук. Онтон ол программалары биһиги бу билиҥҥи кэмҥэ киһи уларытыан сөп. Уларытыан сөп, аха. Онно булана итинник түргэнник уларыйан сөп диэн билэн бараммын, аты үчүгэйин диэн аатым. Хайдах киһи бу маннык хас эрэ там ол хүрбэ көлүөнэ там чэ буолун сүрбэ көлүөнэ иһигэр илдьэ установканы, программаны бии биирдэ кэлэн улартыахпытын сөбүй диэн һэ. Ону билэн бараммын мин ол расстановкаҕа бэйэм үөрэнэ бардым. Онно үөрэхпит быыһыгар бэйэбитин уларытабыт, бэйэбит программаларбытын, уонна өссө били ону дьоннору кытта оҥорорго эмиэ үөрэнэбит буолаа дии. Аха, онно дьаммын эмиэ бэйэм бэйэбэр элбэх баайны булбутум. Олох шоктаабытым. Наһаа үчүгэй инструмент я холобур ити инструменэн бэйэн оҕолоргор да үчүгэй истэххинэ эһи холобур аныгыскы көлүөнэ олох атын өйдөөх санаалаах атыннык хамсанар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии. Оннук аха. Аха бу наһаа үчүгэй инструмент ханыгын ону биһиэхэ улаана бу Люба эмиэ көрөөччүлэрбитигэр наһаа үчүгэй кэһиилээх дии ол туһунан эмиэ кыратык кэпсиэххэ. Көрөөччүлэрбитигэр туох кэһиилээхпитий? Наһаа үчүгэй кэһиилээхпин сөп. Дьиэн эттэхэ инник кэһиини босхо биэрэбин. Онно бэйэбэр итинниги бэлэхтээбиттэр эбитэ буолар ынырык үөрүөм этэ. Тоҕо диэтэххэ, бэйэм бэйэбин өйдүүбүн. Дьиэҕэ олорор этим, үс оҕо ийэтэ. Ынырык хас сыл, үс сыл олорбутум баһалаах. Оҕолорум погодкалар сыры сыллаталлар. Онно онно миэхэ көмө наһаа наада этэ. Ону хаччым суох этэ. Ханна даҕаны баран психологтанар дуу, там кимтэн эрэ ханна эрэ курска сылдьар дуу хаччым суох этэ. Уонна булана инник именно ийэлэргэ, түгэннэргэ ханнык баҕарар түгэҥҥэ көмөлөһүөн сөптөөх карманный помощник самодиагностики диэни бэлэмнээтим иһиэхэ. Сканер жизни диэн. Онно булана дьиэҕэ олорон, дьиэттэн тахсыбакка эрэ 15 мүнүүтэ эрэ уураҥҥын бэйэн бэҕэр көмөлөһүөххүн сөп. Хастык дии? Мин боробулаан көрбүтүм. Люба миэхэ ыыппыта. Онно буоллаҕына таптал да түтүөр боробулахха Таптала түтүөр баар аха. Харчы түтүөр, онно доруобуйа түтүөр. Холобур, дьон элбэх киилэлээх им буолара да ыйааһын эбэрэ эбэтэр кожаны кытта проблемалар итим иһин бир туох эрэ диэн этэр буоллаҕа дии эппит дии ону мин бэйэм эмиэ боробулаан көрбүтүм наһаа элбэх дириҥ өйдөбүллэр кэлбиттэрэ ону биһи Любалын эмиэ онтон кэпсэтиэх буолбуппут онон мин санаабар наһаа үчүгэй инструмент холобур ханнык баар улууска олорон да ким баҕар кэргэҥҥитин да кытта боробулахытын хэптиһаныыбын элбэҕи киһи билиэн хэп ону бу бэлэҕи Любаттан хайдах ылары биһиги бу эфир бүтүүтэ этиэхпит хэп онон булаана бүтэһигэр дылы көрөйүн онно билигин биһиги аныгыскы туохха киирэбит кэпсэтиигэ дьиэ кэргэн туһунан хэп бу холобур дадан дадан да мен холобур бу саҥа чэ хотору ыал буолуом диэ холобур эдэр киһиэхэ эҥин наһаа үчүгэй туһалаах буолуо дии саныыбын эн бу кэргэниҥ кытта хас сыл буолуут диэн эттигиний Кэргэммин кытта быйыл 23 сылбыт буолар. 23 сыл. Бу эн санааҕар дии, холобур профессиональнай да өттүтүнэн буолуо, баҕар бу бэйэн опыккыттан да буолуо, һэп. Эр киһи уонна дьахтар оруола дьиэ кэргэн иһигэр хайдах буолуохтааҕый? Холобур, эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр туох эрэ күүһүрдэр туох инструменнардааххытый бу бэйэ-бэйэни кытта сыһыаҥҥа? Холобур, сорох дьон билигин өйдөөн көрдөххө туох баар дии, Кыһырсыы түгэнигэр түргэн баайдык арахсаллар дьоннор билигин. Анник улахан баай проблема баар, дьоннор иккилиитэ, үстүүтэ кэргэн буолаллар да, аны туох эрэ хатаммата даҕаны арахсыы буолар дии. Аны холобур бу бэйэ-бэйэни кытта сыһыаны күүһүрдэргэ туох инструменнары туһанаҕытый эһи бэйэҕит дьиэ кэргэн холобур? Үчүгэй баай вопрос тоҕо диэтэххэ мин бэйэм туох атын модель поведения диэн буолар была дии бэйэм төрөппүттэрим семьятыгар көрбүтүм ол иһин баллаҕына ону уларытыахпын наһаа баҕарар этим ол иһин үөрэн да үөрэн үөрэн да үөрэн били хайдах гынан кыдьыкты олох аны маннык хаамай үчүгэй качеством диэн туох эбит тиһэҕэр диэри тиэрдэр эппин хатаныар диэри конечно там ынырык бах сыыһа оҥоробун хайыыбын диэ ол гынан баран дьиннээхтии өйдүү сатыыбын хэп туохтан буоларын хайдах гыныахха сөбүн онтон боруобалыыбын онтон эмиэ сыыһа буолар ханаабын түһэрбэппин гына гына тураҕын гына гына турабын гына гына турабын табыллыар диэри хэп тоҕо диэтэххэ маннык ити эмиэ кыайтарбат буолуохпун баҕарарым онно эмиэ көстөр диэбиккин үчүгэй өрүтэ Эмиэ да көмөлөһөр буолаа Эмиэ да көмөлөһөр, аха. Ити өттүтүм, конечно, туоххара кэллэҕэ дии да, туоххара туһалаах буолан. Ин биир хас биирдии өрүппүт үчүгэйдээх уонна куһааннаах. Хаһан даҕаны биир барыта куһаан эрэ өттүтэ или биир барыта үчүгэйгэ көмөлөһөр буолбатах. Онно былаана хайаабыппыт. Аны кэргэним былаана элбэх баайытык мин туохтуубун били маннык взрывнойбун. Бэм ынырык эмоциональныйбын, уонна балан олох кырар тахпына хомойдум, обижайся гынным, онно хабыллаалабын диэбит курдук. Уонна бүтүөххэ диэн барамын бараалабын диэбит курдук. Ол иһин кэргэним иннинэ маннык сыһыаннары миин хуохтар этэ. Куттанар этим. А вдруг оннук барытын адьыта иһиэм, табыллыа уоҕа инде курдук. Ону сыһыан диэн, вообще хэп сыһыан диэни кэпсээтэххэ, ынырык үчүгэй поле для трансформации. Бээ, именно бээҕэр туһалаах трансформация. Били дьоннор этэллэр бэтэ, бу киһини кытта тоҕо олоруохтаахпыный, тоҕо тулуйуохтаахпыный, тоҕо уларыйыахтаахпыный, кини кини уларыйбат буоллаҕына миэхэ ол тоҕо нааданый диэн. Ону дьиҥнээхтии өйдөөн көрдөххө, уол бэйэҕитигэр наада. Тоҕо диэтэххэ миэхэ бэйэбэр наада этэ. Мин итин, итинтэн ити сөбүлээбэппин, билиэхпин баҕараммын туох бэйэбэр баарын, вообще маннык били туох миин испэр буһар сылдьарбын билээрибин, а кэргэним именно ону көрдөрөр. Аха. Һэ, бэйэм бэйэбэр өйдөөн көрбөппүн была. Кини көрдөрөр именно һэ. Били киһини кытта хүрбэ түөт эһэттэ чаас олордоххуна, хин биир онтукайын тахсар. Хайдах даҕаны эн маннык албыннанан бара сылдьыбаккын. Хин биир көстөр, уонна онтукайгын дьэ быһаарсан киирэн бараҕын балаа дии. Ону элбэх киһи көрүөн баҕарбат. Мин эмиэ көрүөхпүн баҕарбат этим. Чэһинэ ынырык гордайбын, ынырык эголаахпын, ынырык самомнениелаахпын, бэйэм барытын хөпкө билэбин, хөпкө оҥоробун диэбит курдукпун. Онтукайым ынырыктык өр баай мэһэйдиир этэ. Хэп. Ону булана кэргэним бу бачча бириэмэ миэхэ биэрэн кыжыттыы бэйэбэр бэйэм кэлэрбэр көмөлөспүт эбит диэммин махтанабын. Хэп тоҕо диэтэххэ ханнык баҕарар киһи айыкка да диэн баран бараалыан сөп этэ буллаа диэн. Ол иһин билиин даҕаны иһи бииргэ олорор буоллаххытына ыарахаттар бааллар ону бииргэ олороҕут бэйэ-бэйэҕитигэр махтаныахтааххыт ол аата иһи талаҕыт ол аата бииргэ болоххутун баҕарар только иһин инструменнары билбэккит и билигин аҕыйах инструмент биэриэм Наһаа үчүгэй. Хэп холобура туох диэн миэхэ туох санаа Санаа хэп, бастаан санаа. Тоҕо диэтэххэ биһи төбөбүтүгэр бастаан оҥоробут, онтон тас эйгэбитигэр таһаарабыт. Ону бастаан санаа үөскүүр. Санаа биһитини хомотуон сөп, үөрдүөн сөп, санаабыт били көтөҕүллэ түһүөн сөп, туохтан эрэ да, туохтан эрэ барыта миэхэ куһаҕан эбит диэн сөп дии, барыта санаа дьайыыта. Ол иһин маннык диэн санаа хайыыр. Мин кэргэммин 100% талабын диэн. Хэп холобура холобурунан кэпсээтэххэ былаана маннык. Кини элбэх баайа миэхэ маннык хөбүлээбэт моменнардаах. Мин хөбүлээбэт моменнарым хэп. Мин бэйэм наһаа маннык биринчикпин. Хэп требовательнайбын, биринчикпин. Онно былаана мин эппитинэн буолбат былаай диэбит да. Хата кини эмиэ эппитинэн буолуон баҕарар былаай диэ. Ону мин кинини маннык көрөбүн. Холобура кэлэр на наскыта им барыта ыллаатар холобура хэп. Аны мин ону сөбүлээбэппин. Э? Онтон манан токуйдуубун. Или баланы кэлэн баран ханнык эрэ моменнарга били биһиэхэ подарок оҥор биһитин онно манна дьэр аҕаллар там ынырык үчүгэй там туох эрэ тыллары этэр ынырык короче инник поддержкалыыр бириэмэтигэр ой наһаа үчүгэй кэргэннээхпин дии саныыбын сэ наһаа да маладьыс олох бараларыгар инстаграмҥа таарабын сэ Көрүн эрэ төһөлөөх маладьыас кэргэннээхпин диэн. Онтон былаана ханнык эрэ моменнарга вообще диваҥҥа сытар, тугу да гыныан баҕарбат, вообще телефоҥҥа, уонна былаана кэссэппэт да хайаабат даҕаны, ону мин били соҕотохсуйабын. Хэп? Уонна былаана наһаа да куһаҕан кэргэннээхпин эбит дии саныыбын. Уонна этэбин, тоҕо мин киһини маннык киһини талбытым дэ буоллар, инди саныыбын, хэп. Бачча туохха да наадыйбат, эппиэтинэһэ суох, хачча халбат, короче, барытын куһаҕан өттүтүн көрөн кээһэбин. Уонна буоллаҕына бэйэбэр ону өйдөөн көрдүм. Хэп. Кини миигин, билин өйдөөн көрдөххө, 100% ылынар эбит. Мин бэйэм там кыыһырар моменнарбын, Хомойор. Ханна эрэ там тугу эрэ кыайбаппын, ханна эрэ там аһары там истерикалыырбын, да, аһары там ханна эрэ достигатордыырбын, ханна эрэ барытын олох мин да мин диирбин, барытын тулуйар. Тулуйар бутах ылынар. Ылынар. Хэп, уларта хатаабат. Хэп, онтон мин былааны кинини уларта хатыыр Хэп, ону өйдөөн көрдүм, в смысле, ты в одни ворота играешь, индианаатым. Хата оннук буолуоҕай да, эйигин сүүс бырыһыналлар, айан баллаҕын үчүгэй эрэ моменнарын ылынаҕын, уонна үчүгэй эрэ моменыгар мин кэргэним маладьыас диигин. Һэ? Ону өйдөөн көрөн бараммын барытын ылынабын диэтим бэйэбэр. Быһаарыны ылынным эмиэ. Быһаарынта хааланар бытта дии. Быһаарыны ылынным, кини хайдах да буолун, маатыралаатын даҕаны, хайдах эрэ тууда гыммат бириэмэтэ буоллун, вообще там под конем бириэмэтэ буоллун да, неудачник бириэмэтэ буоллун да, хаччытоҕу бириэмэтэ барытыгар ылынабын диэтим. Барыта кэрэ. Барыта миэхэ хөп түбэһэр диэн. Ол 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 кэнниттэн балааны били маннык уже хуу диэн кэһэҕин хайдах эрэ. Уже бу олоҕун тухары быһаарыныы бар. Ага, да. Уларта хатаабаккын, онно күүс барыһа хатаабаккын, кинини маннык адьаммыт диэҥҥин көннөрө хатаабаккын да, хаддара маннык кинини сайыннара хатаабаккын, бу хайдах баарынан ылнаҕын. Бу туох даҕаны онно Кини кини туох эбиттин с ним все в порядке диэн. Со мной все в порядке, он же меня принимает, типа такой, де, и с ним все в порядке диэн курдук. Наче де. Ага, онно очоона ынырык чэпчиигин. Хэп, кыжыттыы үөрүү хаҕаланар тоҕо диэтэххэ, ура, миигин ылыналлар эбиттин бастаан кэлэр былаа диэн. Наһаа үчүгэй хайдах баарбынан буолуохпун хөп. Да? Кыырыахпын да хөп, хомойуохпун да хөп, сыһыахпын да хөп, там, истерикалыахпын да хөп, миигин ылыналлар, миигин таптыыллар диэн. Хин биир. Да? Бачча хыл тухары олорбут киһи ылынан олордоҕо дии хадда эрэ үс сылынан иин куота албатах буллаа диэбит да. Онтон мин эмиэ бэйэм эппиэтинэстээхпин онно диэн. Да, мин эппиэтинэһим диэн кинини эмиэ оннук жылынар диэн. Ону кэргэним сразу били арыллан киирэн барбыта, ол түгэн кэнниттэн хаддара оҥороро били больше буолбута да пили гыммаппын, били маннык хаддара кынчарыйан иин көрбөппүн, вздыхайдаабаппын, иин өрө тыыммаппын да. Итинник моменнар хуох балаалбыттара. Эн ол быһаарыныыны ыллым диэн киниэхэ эппитин дуу, эбэтэр булаҕына эн просто иник бэйэҕэр быһаарыныы ылынан баран уже таска көрдөрөр буолбутун дуу? Или киниэхэ эппитин дуу инник диэн? Иккиэннэрэ. Бастаан, бастаан кыбыстыбытым. Оннук гыммаппыттан. Аата өрөөн инди санаабытым хайдах мин кини миин ылынар эбит. Бу Сүүрдүм даҕаны, туурдаатым даҕаны, хайаатым даҕаны, бэйэм өссө биир Европаҕа бараһдьыбытым да, ону барытын ылыммыта. Конечно, там кыырсыппы, хайаабыппыт, ол гынан быраалбатах была дии. Онна чего-то дии. Онтон мин былаан анны кыммат эйпин диэн мин кыбыстыбытым. Онтон кыбыстыы били уларыйыыга аҕалар буоллаҕына үчүгэй. То есть мин куһааммын буотах, а мин ону улардыахпын сөп эбит диэн. Аха, онтон кинини кытта эмиэ кэсэппитим баһалааҕа. Кэсэппитим баһалааҕа онно били эппитим а кини миэхэ этэр этэ, эн миигин толору ылыммаккын диэн. Мин үчүгэй эрэ буоллахпына ылынаҕын диир этэ. Ону мин баланы истибэппин. Вот истэр диэн баар. Истэр диэн вот иккис туох инструмент. Истии диэн. Итиннэ баланы мээнэ истии буотах, аутентичное слушание диэн. Ол аата буоллаҕына эн киһини кытта кэпсэтэргэр бэйэн мнениеҕар киллэрэ сатаабаккын, бэйэн фильтргынан аһардаҥҥын кинини маннык били убедигин сатаабаккын. Хэп мин толкуйдуурум хэп эн мин курдук толкуйдуохтааххын буотах. А именно кини хайдах толкуйдуур эбит интэриэһинэй баайда. Биһи били маннык туохпут балаадьы Маннык толкуйдубут, ол дьоннор маннык толкуйдуохтаахтар. Маннык курдук толкуйдаабат дьону биһи таспытыгар туппаппыт даҕаны. Аха. Аха, мое окружение, мои люди индибит. Аха. Хэп, он ол ата буланы куттанабыт атын мнениеттан. Атыны ылыныахпытын баҕарбаппыт, хабыылаахпыт. Хэп. Очону буланы ханнык баҕарар киһини кытта кэпсэтэрбитир ыарахан. Аха. Киһи ис санаата биһиэхэ марыннаабат буолара на самом деле. Дьиҥнээхтии өйдөөн Хас биирдии көрдөххө, киһи атын атын буолла. атын атын. Дьиҥнээхтии атын атын. Хэп ону булана ити аутентичное слушание диэн именно буоллаҕына бэйэн бэйэн мнениеҕар киллэрбэккэ, бэйэн суждениеҕар, установкаҕар, бэйэн прав буола сатаабаккааҕын мин билэбин диэҥҥин да, а именно дьиҥнээхтик кини хайдах толкуйдуурун билиэххин баҕараҥҥын истэҕин аһаҕастык. Хэп, ону мин оҕолорбор туттабын, кэргэммэр туттабын, уонна ынырык күн аайы арыйабын кинилэри. Һэ, били этэллэр бата, хүр баһылаларбыт киһи уже же скучно диэбит курдук. Барытын билэҕин, барытын уже эрдэттэн били чөчөлөр кэлэллэр онно этэллэр. Мин кэргэним ити итиннэ туох диирин точно билэбин. Туох хуох диэҕэ инниллэр. Һэ? Ону булана кинилэр арыйаннар дьиҥнээхтии тоҕоннук тиһаныырын, дьиҥнээхтии кини туохха итэҕэйэрин, туох толкуйдааҕын, туох сыаннастааҕын билбэттэр. Аха. Били хабыылаах дьалар. Ол иһин ити кисметат. Наһаа үчүгэй. Аутентичное слушание. Маны туох курдук көрдүм хадара. Кинини кинигэ курдук көрөҕүн. Онно ол кинигэни просто таһан эрэ көрбөккө иһин ааҕан була дии. Тоҕо курдук аха. Бу туохтан кэлбитий? Кини хайдаҕай? Тоҕо ник толкуйдууруй диэн да. Оны хаҥаттан хаҥана арыйан иһэр курдуккун да. Да, ну курдук. Даже ол тоҕо толкуйдууруй диэн ити уже аныгыскы вопрос была дии. Кини бастаан хайдах толкуйдуурун А, хайдах толкуйдууруй? Аха. Аха. Ону өйдүү хатыгын. Маннык просто истэ хатаабаккын өйдүү хатыгын. Кини инник толкуйдуур, аа, интересно. Ол ата була мин маннык толкуйдуубун, онто кини толкуйдуурун иһиттэхпинэ, өссө маннык элбиир да толкуйум. Да? Онтон өссө оҕолорум толкуйдарын иһиттим. Өссө кэҥээтим. Аха. Маны көрүүн кэҥээн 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 иһэр. Ол элбэх дьон хайдах толкуйдуурун истиэххин сөп буолар. Онно балана онно кыһырбаккын, онно тугу эрэ маннык дакаастыы сатаабаккын, дии били маннык бэйэн эппиккэр маннык күскүнэн этэ турбаккын. Онно били легкость бар. Хэп чэпчэки сүүрээн бар, хайда мин ылыныы бар, сымнааһын бар. Хэп ити кис метод тиһаныбын. Наһаа үчүгэй. Ону туттабын хэп. Онтон үһүс диэн баллаҕына туох ити биһи турукпутуттан элбэх тутулуктаах дии. Биһи холобура маннык дьиэбитигэр или бу маннык эйиин кытта холобура кэпсэтэ олорон туругум ыгылыйбыт буоллаҕына эйиин кытта кэпсэтии ыараханнык барар холобура да. Онно хас биирдии киһиэхэ оннук буолар холобура дьиэтигэр кэллэ хантан эрэ үлэтэ табыллыбатах туох эрэ хойутаабыт кимтэн эрэ мөҕүллүбүт кэлэн иһэн тугун эрэ адьаппыт ону дьиэҕэ маннык ыгыллаалан баран кирэҕин дии. Оннукка мин былаана манныгы туттабын. Туох болой? Иин Бэҕэр бэҕэн кытта кэпсэтэҕин, да? Эбэтэр диитинник. Эбэтэр киирэргэр атын масканы кэтэн кэбиһэҕин диye курдук то. Так, өссө туох предложение бар я. Эбэтэр маннык тугар үһүгэ хаджаргын уһулан баран киирэр курдук киирэҕин до, чэпчээн баран. Так, но итини оҥорорго ыарахан бай. Мин иннигэр бэхтэ истибитим. Хэп, туруккун уларытан баран дьиэҕэ киир диэн. Хэп, онон хатаммат этэ киирэн бараммын ол туругум эрэ тугум эрэ умнаа Аха. Хэп, ону маннык кэргэҥҥин такестэргэр били балаана холку буоллаххына кэпсэтиими холкутук ааһарбатта дии. Элбэх баайы дьоннор маны кэлэн этэллэр. Мин кэргэним кэпсэтиэн баҕарбат. Кэпсэтии балаарын наҕана сразу или гаражка тахсар, или үлэлии бараалар, или там холомһуох диир да, оннук буолар батта дии. Ону балаана мин өйдөөн көрөн бараммын кыдьыктыы оннук буолар били куота сылдьаллар хэп. Тоҕо диэтэххэ бэйэлэрин маннык безопасности чувствуйдаабаттар. Хэп. Туора булаарын гынна дьэ диэ Да, туохара миин билин хайаарын дии. Мөҕөөрү гынна Сирэй диэ хара хайаары, туох эрэ мөҕөөрү, тугун эрэ недовольствотын этээри, претензия этээри диэбит курдук буолаарынна диэннэр сразу так Ну, чувствуйдулар була. Энергетически чувствуйдулар. Энергия да, сүүрээн быһыытынан. Онно булааны маннык гынабын. Два раза медленнее разговаривать. Ааха. Хэп, оннук боруобалаа билигин миэхэ туох эмит диэ. Билигин биһиги сотору аныгыскы вопроспутугар көһүөхпүт. Хайдаҕай? Туругун хайдах балай? Быдан бытаан, быдан спокойно, хайдах Ити Хымнаабыт. Хымныыр, энергиян хымныыр. Биһи наһаа түргэнник ыдьабыт. Наар ыксыыдьабыт, наар хойутууйдьабыт, наар успейдыйдьабыт, наар ыгыллаһыдьабыт да, ол иһин балан хаҥарарбытынан ону билэр. А хаҥарарбыт энергия булаа дии. Ону бытааран биэрдэхпитинэ, биһи эппит хааммыт сымныыр. Аа, наһаа үчүгэй инструмент дии. Аха, чувствуйдаатым аха. Эккинэн хаҥынан бу маннык ыгылла сылдьар эккэр баар именно. Хэп, ону балана э маннык бытааран биэрэҥин эккин сымнатан биэрэҕин. Ону налыйан халаанына ыныр кырһы былаалаан ыраас. Оскыйаалаан Оскыйаалаан маны ынырык туох былаалаан женственный балан халаан. Наша инструмент дии. Наша инструмент. Ынырык боростой дии. Ынырык боростой, ол гынан баран ынырык туһалаах диэн. Аха. Аныгы кэргэнин кытта наар итиннии туттаан холобур туора кэпсии булаар гыннаҕына да? Ханна баҕарар кинини кытта ити уже кэсэтэ буолан хаалбын. Тоҕо диэтэххэ кини били энергетически иһи хэптибэһиэххитин наада кэпсэтии буоларыгар. Эн ол онно вообще вот вибрациялы сыдьаан ди кини ханнар онно хомойо сылдьар да хэптибэспэккит. Ол иһин контакт хоох. Вообще маннык параллельно Аха, аха, били контакт бар буолуон наада буолаа киһини кытта маннык маннык хаддара аһыллыы буоларыгар да хаддара маннык доверие үөскүүрүгэр да ону оннук хуох буоллаҕына ханнык да кэпсэтии барбат бэйэ-бэйэҕэр кыырсан халаан ону буоллаҕына итинник кыммыппар табыллан киирэн барбыта просто маннык күүрбэккэ эрэ икки төгүл бытааннык кэпсэтэбин Икки төгүл бытаарабын, бу бу скоростьпынан ылабын уонна просто намтатан биэрэбин икки төгүл. Онтон былаҕына ону туһалаабытын кэнниттэн оҕолорбор эмиэ туһанар буолбутум. Тоҕо диэтэхэ оҕолор эмиэ ыныртык чувствуйдууллар ыгыллаһа дьаргын онно баланы эмиэ оннук же резко ехаппиттиллэр. Аха. Онтон быып-бытааннык хаҥаран киирэн бар хайа эчэ бүгүн туох олон Уже холкутаан кэпсииллэр да аһаҕастык, уоскуйа. Уже уоскуйаллар. Уже дьиэҕэ уоскуйуу баар буолан хаалар. Ыгыллыы суох, уоскуйуу дьиэ диэн вообще мин санаабар туох буолуохтаах киһи уоскуйар, сынньанар сирэ. Ол онно тугу мин этэбиний да холобура уоскуйуу, сынньаныы диэн эн кэлэҕин, эн хайдах да туруктаах буол, онно эйигин ылыналлар. Да, холобура, эн биһи холобура кыыспыт там экзаменын туттарбатахтаан да ол ону эн кинини эн холобура ой наһаа ынырык олох драма бүттүбүт куһаан ийэ бүппүн куһаан аҕа бүппүт вообще куһаан төрөппүттэр эбиппит диэн буолбаха а кинини ол момеҥҥа били истэр буолан били энергетически холкутаан да ханнык баҕарар тахсыы да түһүү даҕаны бириэмэтигэр биһи бэйэ-бэйэбитигэр хайдара маннык команда буолуохтаахпыт диэн Поддержка курдук. Бэйэ-бэйэтин өйөөн сылдьаҕыт. Өйөөн. Аха, ол ол да дьиэҕэ кэлэҕин, эн мин, например, эмиэ ханнык эрэ холобура түгэннэргэ ыгыллан кэлиэхпин сөп былаа дии, кыһырыахпын сөп. Ону бэйэ-бэйэбитигэр ылынабыт диэн маннык кэпсэппиппит кэргэммин кытта. Эн кыһырыаххын сөп, мин кыһырыахпын сөп, это нормально диэн. Конечно, бэйэ-бэйэбитин маннык үлэлэһэбит, хайыбыт ынырык ынырык осознанный төрөппүттэрбит холобура да, ынырык бэйэ-бэйэбитигэр кыдьытыы үлэлэһэбит һэ. Онтон булан, но биһи маннык идеальный бодах буолахпыт дии. Хин биир оннук түгэннэр бааллар. Ханна эрэ ыгыллагын, ханна эрэ тугун эрэ табыллыбат, ханна эрэ там вообще там ханаан түһэр, инде. Онно биһи миэстэ биэрэбит. Чэ, хорошо, хомойуоххун баара хомойо түс, ытыаххын баара буоллаха ытыы түс, там поддержка наада буоллаҕына баһаалыста да, эн аттыгар баарбын, истэбин, куруук бу эйиин кытта. Хэп, биһи баарбыт эйиэхэ. Эн манна эйигин манна таптыыллар, эйигин манна өйүүллэр, эйигин манна алыналлар диэн. Ол дьиэбитигэр оннук били туох оҥоро сатыыбыт. Оннук философия баар, короче. Өйдөөтүм аха. Аныгыскы вопрос буолааны итиэн эттин дии холобур биһи көрөөччүлэр бүтүрүмэнник баара буолуо холобур олороллор онно ийэ үчүгэй ийэ буолаарын наһаа элбэҕи ылыналлар бээлэригэр да дии холобур кэргэннэригэр олунньук готовой астарын эрэ ууран биэрэр буолуохтарын сөп буолаҕа дии ону холобур эһиги билигин дьиэ кэргэҥҥэ хайдах үллэстэҕитий ким туохха эппиттиир холобур Бии бастаан чиэһинэнник үллэр хатааппыт хэп. Эн маны эрэ гынаҕын, мин маны эрэ гынабын, ону маннык даже испииһэктиир этим. Мин маны оҥоруохпун баарбаппын, эн оҥоруоххун сөп дуо диэн. Мин маны оҥоруохпун баарбаппын, эн оҥоруоххун сөп дуо диэн сөп. Ото оннук хас эрэ бириэмэ оннук үлэлээбитэ. Дьиҥнээхтии там тутуһар этибит, там онтон ким эрэ там табыллыбат буолан хаалар холобура. Хатаммат буолан хаалар ханна эрэ барар холобура ону ол эбээһинэһэ хаалаалар. Ону наһаа удобнай суох эбит дии санаабытым. Онно билиим буоллаҕына хайыыбыт ким баарынан оҥорор. Хэп, ол гынан баран хас биирдии биһигиттэн хас иккиэммит икки ардыбытыгар хас биирдии киһи билэр эппиэтинэстээҕин. Хэп, биһи маннык диэн хайыыбыт. Оҕолор дьиэ кэргэн, бу дьиэбит, уоппут да биоһон бырыһын миэнэ, биоһон бырыһын эйиэнэ. Хэп, эппиэтинэспит именно. Бу эн оҕолорго биоһун бырыһын эппиэтинэстээххин, мин биоһун бырыһын. Маннык именно там эйиэнэ миэнэ буотах. Холобура били хорохтор этэллэр диэ. Эн оҕоҕун көрбөтөххүн ин диэбитин курдук. Эн оҕон хайдах эрэ буолбут да. Холобура биһиэхэ оннук хоох. Биһи иккиэн оҕолорбут. Иккиэн эппиэтинэстээхпит. Ким эрэ көрбөтөх буоллаҕына, ол ата ну иккиэн көрбөтөхпүт. Миэхэ туох көмөлөһөр өссө. Киһи барытын хатыахтаах диэн. Холобура, Миша ас астыан сөп, дьиэ уһуйуон сөп, ремонт оҥоруон сөп, дьиэ тас үлэтин оҥоруон сөп, оҕолорун көрүөн сөп, оҕотун һааҕын һууйуон сөп да холобура, оҕотун ханна эрэ илдьиэн сөп, оҕотун там ванналыан сөп инньэ курдук, оҕотун там бантиктыан сөп холобура да, собрание сылдьыан сөп, тугу барытын. Мин эмиэ оннук же. Онтон мин былаах хайыыр этим. Массыынанан холобура эн эрэ дьарыктанаҕын диэбит курдук. Бу мужской. Аха, онтон былаана ханна эрэ момеҥҥа уһуох бириэмэтигэр ону маны олоро албап былаам дьэ холобура дии онто кудаатым тоҕо мин ол позаҕа туруохтаахпыный да наоборот мин бэйэбэр төһөнөн тирэхтээх буолабын төһөнөн элбэҕи хатыыр буолабын бэйэбэр туһалаах диэн мигин ол хайыннарар мин ону билиэхпин көрүөхпүн баҕарарым элбиир көрүүм кэҥиир короче бэйэбэр выгодный Аха. Бэбэр үчүгэй эбиттэр. Иккен холобур бэйэ-бэйэҕититтэн тутулуга суох буолар буоллахча. Да. Холобур ким эрэ ханнара бардаҕына бу киһи эйигинэ суох үчүгэйдик иһин биир Да. диэбит курдук. Или балаҕан кимиэхэ эрэ хатаммат, ону кини миэхэ диэн сөп. Бараҥын ону оҥор диэн сөп. Холобура да. Мин оннубар. Аха, мин эмиэ этиэхпин, мин оннубар онну баран оҥор. Ону ким даҕаны, о, дьэ, эйиэнэ этэ батта, индиэбэт холобура. Өйдөөтүм аха. Наһаа үчүгэй. Удобный. Наһаа үчүгэй инструменнар этим холобур бэйэм бэйэбэр эмиэ итинник түгэннэр буолаллар. Холобур билигин саҥа биргэ олорон хаҕылыбыт, онно эмиэ бииринник араас түгэннэр буолаллар, бэйэ-бэйэни өйдөһүү кэмэ да, но ити өттүтүн эмиэ наһаа дириҥник үөрэтэ сылдьабын. Ону бу инструменнар миэхэ эмиэ наһаа туһалыахтара дии саныыбын. Ити эппиккэр үллэстибиккэр махтал. Онно былаана бу аныгыскы вопрос былаана бу дьиэ кэргэҥҥэ баар хайдах туруктааҕа хим биир биһиги инники олоро сылдьыбыт дьиэ кэргэммититтэн ийэлээх аҕабытыттан хим биир наһаа тутулуктаах буолаа дии ханнык дьиэ кэргэҥҥэ улааппыппытыттан ону холобур бу эн дьонун эйигин хайдах ииппиттэрэй уонна бу ийэлээх аҕаҕа сыһыан биһиэхэ хайдах дьайарый диэн вопрос Еще бай вопрос. Ити баланы ити вопроһу как раз хайаабытым дии токуйдаабытым өр баайаһы. Мин ийэбин кытта мин аҕабын эрдэ сүтэрбитим. Он хэтте хастаахпар. Сүрэҕинэн барбыта. Ону балаана миэхэ маннык диэн этэ. А кини предприниматель этэ. Элбэх баайа хаччыланнар, барытын туттар, булар-талар, барытын кини оҥорор. Ону балаана биһи маннык диэн толкуйдаах улааппыт этибит. Кини улааттахпытына барытын биһиэхэ оҥорон биэриэ. Хэп, бэлэмҥэ олоруохпут диэн. Кини биһиэхэ квартира биэриэ, кини кини биһиэхэ там туох эрэ там блага, короче, булан-талан барытын биһиэхэ, короче, ынырык үчүгэй инники кэтэһэр диэн биһитини. Хэп, оннук үөрэнэн хаалбыт эбиппит, оннук били итэҕэл ылынан кээспиппит. Онтукайым наһаа мэһэйдиир этэ. Онтон били суох буолбутугар били бэйэҕин бэйэҥ кинини маннык буруйдуугун. Тоҕо суох буолбуккунуй, эн баар эбитим буоллар, мин маннык эрэйдэниэм суоҕа этэ. Биһини хаалларбытын. Аха, Оннук били миэхэ хааччахтыйыы түгэнэ туруга баар этэ санаата. Онтон ийэм өттүтүгэр буоллаҕына туох этэ? Эмиэ подсознательно. Дьиҥнээхтии как будто бы маннык үчүгэй курдук һэп. Дьиҥнээхтии ийэбин таптыыбын, махтанабын, ийэбинэн киэн туттабын, инде ну испэр кыһырыы баар этэ. Ону өйдөөбөт этим, туох кыһырыыта буоллаҕай диэн һэп. Онтон былаана дьиҥнээхтии ити историяҕа барбыппар, ити момены арыйбыппар туох диэн этэ. Эн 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 итинник бу олох маннык сыыһа олорбуккун, эн миигин аһары туохтук ииппиккин диэн маннык строгайдык аһары строгайдык ииппиккин, эн миэхэ наһаа элбэхтик требуйдаабыккын, мин мин маннык бу маннык туох диэн маннык бэйэбэр требовательнайым эйигиттэн диэн. Аха. Хэп? Инник элбэх баай претензия баар эбит. Испэр өйдөөн көрбүтүм хэп. Онно балаҕан онтукайбын эппэт да эбиппин, билиммэт да эбиппин, онно балана ол иһин ийэбин кытта кэстиэхпин баҕарбат эбиппин. Кэпсэтээрин дахпына маннык сразу хадара маннык эмиэ сүүрээн өттүтүнэн сөп түбэһии буолбат. Аха. Хэп? Бэйэ-бэйэбититтэн маннык маннык два отрицательных заряда диэбит курдук хайыыбыт тэйсэн хаалар. Аха. Биир остуолга даҕаны маннык олорон чэйдиир ыарахан баай этэ. Тоҕо диэтэххэ мин олох туох эрэ обязательно олох маннык кинини хайыахпын баарар этим уколоть диэбит курдук как-то вот чем-то задеть. Ону кини маннык диир этэ. Эн хайдах инник биһитини куһаан диһаныгыный иччэ үчүөй элбэҕи ылан бараҥҥын ин диир этэ. Биһиэхэ баччалаах элбэҕи биэрбиппит Хоох, мин тиийбэтин эрэ өйдүүбүн. Аха. Аха, уна тиийбэтин өйдөөн көрөбүн, били куда направлен фокус внимания, ты тем и живешь тем батта дии. Или на дефиците, или на достаточности диэбит курдук. Ону миэнэ дефицит этэ. Все время стрелка онно дефицитка сылдьар. Иһи миэхэ барытын биэрбэтэххит, эн миигин мөҕөр этин, эн миигин таһыйар этин, эн миигин мин кипятильнигынан таһыйар этин, эн миигин там ханна да ыйыппат этин, эйиигиттэн сылтаан мин табаарыстарым суох этэ, эйиигиттэн сылтаан мин үөрэххэ эрэ түспүтүм, олох олорботоҕум, чэ элбэх сыалай испиэһэк. Олох ону барытын я права диэбит курдук. Мин бу сөпкө этэбин, эн эн миэхэ олохпун алдьаппыккын, эн буруйдааххын диэн. Аһаа, ону мин билэбин, ол иһин билигин эйигин истибэппин даҕаны, ылыммаппын даҕаны диэбит курдук. Ону маамам барахсан маннык алгыстары иныыта хатыыр игинэ этэһэ, ону балына Ватсапка. Аны бу туох эзотеричный штукалары вообще истибэппин иһин диэн этэ. Били ылыммат балахына кыдьыктыы төрөппүтүн тугу оҥороро барыта били маннык штыки курдук буолар. Аха. Барыта хадара. Барыта сыһа оҥоро Сыһа курдук. Барыта не туда, барыта не то. Ты опять мне ничем не помог диэбит курдук. Эмиэ көмөлөспөтүн, туохха да көмөлөспөт, көмөлөһө былаа дьигинэн. Дьигинэн ол алгыс оҥоро сатыыр, тугу эрэ там сэбиэт биэрэ сатыыр да, туох эрэ маннык тапталын биэрэ сатыыр, ону олох блок. Хэ? Ону былаа этэр этэ, итин, итинник табыллыбат, этэ оҕолоргунан көрүөҕүн диир этэ. Ону мин былаан оннук буоттаах, миниэхэ дакаастыаҕым, ин диэн Мин ииттээҕэр үчүйдүк оҕолорбун иитиэм, ин диэн баар этэ. Һэ? Оны дьоҕолорбун иитэ хатаа да хатаа, чатам олох олох мөхпөппүн, таһыйбаппын, хайаабаппын, ин диэби курдук һэ? Оказывается, подсознательно ийэбэр дакаастаһатыырыппын. Аха. Мун маарын эппитим баттади үчүгэй ийэ буолаһатыыбын, үчүгэй кэргэн буолаһатыыбын. А подсознательно маннык программалаһаппын. Мин ийэбэр кини киниэхэ дакаастааммын көрдөрүөм, мин киниттээҕэр үчүгэй ийэбин, киниттээҕэр үчүгэй кэргэммин, киниттээҕэр үчүгдүк олоруом, уонна бэйэбин маладьыас диэҕим диэн. Аһаа. Ону билэн бараммын шоктаабытым эмиэ эһэ. Били хадара ол программа олохпунун салайа сылдьар эбит. Ол күнү быһа семьябар внимание биэр да биэр, биэр да биэр, биэр да биэр, ханна эрэ баран бэйэбинэн дьарыктанаарынам, нэһин биир онно тиийэн кэлэбин. Эмиэ ол дакаастыыр туохтан, программатыттан. Ийэбэр дула дакаастыахтаахпын, кэһэтиэхтээхпин диэбит курдук. Онтон баллаҕана ити туохха расстановкаҕа үөрэнэн бараммын подсознаниеҕа үөрэххэ подсознание өттүтүгэр ити үөрэххэ үөрэх ылынаммын итинник дириҥник өйдөөммүн ону билэн бараммын кичиктии өйдөөн көрбүтүм кыыһым миигин ылыммат эмиэ оннук же мин ийэбин ылыммаппын кини миигин ылыммат ону ону көрдөр сатыыр эбит Маны кэми сиэркилэ курдук. Аха. Уонна булаҕына ол через этот урок мин ийэбэр сыһаммын уларытыахтаах эбиппин. Тоҕо диэтэххэ, Хин биир биһи системаҕа сылдьабыт сөп. Биһи ротпут, биһи дьиэ кэргэммит система, биһи хас кэргэммитин кытта система оҥоробут, оҕолорбутун кытта системабыт да хас биирдии оҕолуун отдельная системабыт дии. Ону төрөппүттэрбитин кытта эмиэ, конечно, системабыт. Ол системаҕа мин иһитини осуждайдыыбын, мин иһитини сыыһа дии саныыбын оҥорбуккутун, мин иһитини хайда эрэ били көмөлөһө сатыыбын, иһитини аһынабын буоллаҕына, бэйэбин үһэ туттабын. Аха. Ону иерархия семьи диэн баар. Иерархия семьига мин ити кинилэр мин иннибинэ кэллэхтэрэ диэ. В роду они первые. Хэп мин иннибэр кэлэннэр они главные. Ону мин истибэккээбин бэйэбин кинилэр миэстэлэригэр туран ыарахаттары көрсөрүйпүн. Ону ол миэстэбин уларыппытым итинник дьайыыларынан тахсар. Аха. Сыһыаҥҥа бастаан хаччынан дьайар. Хаччынан дьайар, хаччын суох буолар, долг буолар, кредит бөҕөтө ылаҕын, хайыыгын да, онтон сыһыаҥҥар дьайар. Кыырсар буолаҕын, оҕолорун кытта кыырсаан, кэргэҥҥин кытта кыырсаан, короче, маннык ёжик курдук буолаҕын. Өйдөспүт. Аха. Арахсыаххын да сөп, страдайдыаххын да сөп, барытын өттүттэн сөп. Онтон уже дробияҕар кэлэр. Аха. Бэйэн женственноскын били ийэҕин ылыммат буолаххына, бэйэн дьахтар өттүтүнэн өрүккүн ылыммаккын. Аха, то есть бу именно дьахтар ийэнэн киирэр. Дьахтар буолуу. Аха, сымнаҕас буолуу, бэйэҕэр сүрэҕин аһаҕас буолуу, бу маннык доверие да барыта ийэнэн кэлэр. Вот чувство безопасности, бэйэҕэр таптал да, бэйэҕэр маннык туох аһыныгас сыһыан барыта ийэттэн кэлэр. Хэп, ону ийэҕэр эн кыыһыра сылдьар буоллаххына, ийэҕин билбэт, билсибэт, ханна эрэ тугу эрэ дакаастыыр, аһынар дьоннор бааллар дии. Мин эмиэ аһынар этим ханнык эрэ бириэмэҕэ. Онно көмөлөһө сатыыгын ол аһынаҥҥын. Да, это эмиэ үөһэ буолуу диэн. Аһынаҥҥын эн кини мин маннык диэн этим, оо, ийэм кредит бөҕөлөөх, наһаа ынырыктыы, хайдах итинник буолуохха сөбүй, ол кредиттарын хайдах гынабыный ин диэбит курдук. Хэп, онтон буллаҕына били маннык мысль били кэлэр хэп, онно эмиэ үөрэххэ били үөрэнэ сылдьаммын өйдүүм былаа диэн. Туох диэн кини кини бэйэтэ итини талбыта. Кини мин иннибинэ уже олох олорбута. Кини уже элбэҕи ааһан, миигин төрөтөн, дьиэ кэргэн оҥорон, да, уже билиҥҥээҥҥи диэри олох оҥостон оҥолоро сылдьар этэҥҥэ. Да, уонна уж никак она у тебя ничего били туох дииллэрий тугу да ыйытыы уһуохтааҕа эйигиттэн. Уонна тем более эн киниттэн аһынарын киниэхэ наадата суох. Аха. Вот метафорически көрдөххө кини слон эн мухаҕын. Оны ол муха слонтон улахаммын диһаныр. Оны бэйэтин билинээһэр, уонна баран тугу эрэ там олоҕугар уонна ийэни ылыммат буоллаҕына били бэйэтин дьахтар өттүтүн эмиэ ылыммакка кэргэнигэр эмиэ. Короче, вот маннык диэн бар ити расстановкаҕа эн ийэҕин кытта сыһыанын туохха көстөр? Кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥар көстөр. Ото холобур чэ итинник буллум дии арай холобур кыдьык мин ийэбин кытта сыһыаным инник мөлтөх эбит аха ылыммат эппин баҕар мин киниттэн үөһээ бэйэбин сананар эппин диэн да биллим ол кэнтэн мин онно хайдах үлэлэһиэхтээхпин холобур чэ вот биһи көрөөччүлэрбит эмиэ көрдүлэр онно кыдьык баар миэхэ минник баар эбит диэн аатылар ону кинилэр хайдах үлэлэһиэхтээхтэр ону кытта Ол ону үлэлэһэр наада. Тоҕо диэтэххэ былааны ити бастакы системаҕа үөһэ буолуу төрөппүттэргиттэн или били маннык туох буолар батта дии даже төрөппүттэригэр төрөппүт буолуоххун сөп или маннык ситуациялар буолаллар ийэҕэр кэргэн буолаҕын холобура очо аҕаҕын мөлтөх диэхнигин да итини сканер жизни кэлэҥҥит барытын ааһаҥҥыт билиэххитин сөп босхо Аха, итини ол кэнники кэссиэхтээхпит дии бүтэһигэр. Онно буоллаҕына итиннэ мин ити дьоннору кытта үлэлэһэрбэр групповая работа «Любовь к себе» диэн оҥорбутум. Именно бэйэм опытпын, бэйэм туох туһалаабытын барытын мунньаммын ити инник үөрэх программа оҥорбутум. Онно буоллаҕына сылай модул баар. Отношения диэн. Я и отношения. Ол онно киирэн киһи дьиҥнээхтии хайдах бу система хайдах үлэлиир эбитий да я и родители диэн өссө модул баар. Иккис модуль, онно төрдүс модуль отношения диэн сыһыан диэн. Ол онно буоллаҕына киирэн көрөр уопсайынан система хайдах үлэлиир эбитий. Хайдах мин бэйэм миэстэбэр туруохтаах эбиппиний да холобура ол сканер жизни киирэн көрдүлэр. Онтон ол онно өйдүүллэр. Систематтан барааһын диэн тугуй? Системаҕа кэлээһин диэн тугуй да хайдах гыннахпына систематтан барабыный. Холобура там ийэбэр били дакаастыы сатааммын бэйэм наһаа крутойбун диэн или туох эрэ там били любовь ыла сатааммын да таптал ыла сатааммын дорогой подарок оҥорор буоллахпына холобура ол систематтан ыраатааһын диэн. Хэп ол барыта барыта ити законы иерархии, законы лояльности, законы баланса диэн барыта система законнардаах, ол барыта онно укпутум. Ити үөрэхпэр. Ити, ити онлайн үөрэх да? Ити онлайн. Ханнык баҕарар улуустан киирэн үөрэниэххэ сөп. Онно олох база сөп. Тоҕо диэтэххэ, ити билии онно буланы өссө ити формула здоровых коммуникаций без боли эбит диэн баара. Бұны кэргэҥин кытта кыдьыктыы хайда хатаан кэпсэтэргэ. Ити бу манна үс эрэ холобур биэрдим дии. Атам онно элбэх Хайдах именно ситуацияҕа хайдах гыннахха киһи дьиҥнээхтии вот өр сылларга. туохтук олоруон сөбүй диэн дружина иллээхтик. Туох курдук буолаа чонах олоор бу олоҕу олорорбор бэйэбин кытта да сыһыан, кэргэммин даҕаны кытта, дьоммун кытта, бу тас олоҕу кытта сыһыаҥҥа библиотека курдук буолар булаах инструмент инструмент билэр инструменнарым бэйэм туттубут бэйэбэр көмөлөспүт а биһи вообще били куһан баайы сыһаннааҕа тип была дьиҥнээхти ийэбин кытта куһан сыһаннаахпын ол ата автоматически кэргэммин кытта хим биир рано или поздно куһан сыһаннанабын хэп онно буоллаҕына ити туох биир үчүгэй этээрим хэп Вот итиннэ балана модулларынан бэйэҥ кытта сыһыан төрөппүттэргин, кэргэҥҥин, оҕолоргун кытта хаччыны кытта сыһыан эмиэ баар. Эп тоҕо диэтэххэ, хаччылаһыаххын баарар буоллаххына, бэйэн улахан буолуохтааххын. Эн кыра, хаччы улахан буоллаҕына, эйиэхэ хаччы кэлбэт. Барыта ол законнардаах. Олох олорор суол туорааһын буотах дииллэр диэн, ол бииргэ олоруу. Уруккаттан билэн оннук диэн туох баар дии. Жизнь прожить, не поле перейти диэн нууччалыы эттэххэ. Онно булаана кэргэннии буоллахха этаптары кэпсиэм түргэнник хэп. Бастакы, иккис, үһүс диэн. Боростуойдар. Бастаан көрсөбүт, таптаһабыт, үчүгэй өрүттэрбитин көрдөрөбүт, да, наһаа үчүйдүк маннык просто олох кыһаллаһатыыбыт дии. Онтон бииргэ олорон киирэн бардыбыт, Ол ону ити бастакы этап диэн буолар. Барыта үчүгэй-үчүгэй-үчүгэй. Эн там маладьыас буолаһатыгын, эн барытыгар там көмөлөһөтыгын, хайыһатыгын, өйдүүһэтыгын. Аха. Онтон буллаҕына уже олорон бараҥҥын иккис этапка киирэҕин. Иккис этапка буллаҕына туох диэн теневые части диэн баар киһиэхэ. Бэйэтин ылыммат өрүттэрэ. Хэп, ону буоллаҕына ити уол били сыһыан диэтэххэ, кэргэнин нөҥүө ону өйдөөн көрөҕүн. Хэп, мин оказывается там холобура хайдахпын диэххэ сөбүй, наглай эбиппин. Аха. Хэп, ону бэйэбэр ылыммаппын, ол иһин былаана кини эн наглайгын игин диир, ону былаана өһүргэнэбин. Һэ? Онно буоллаҕына били туохтаа да хайа били маннык туох курдук война внутренних детей диэбит курдук буолан хаалар. Эн маны кыра курдук себя ведешь да, кини кыра курдук эмиэ обидаларын таһааран киирэн барар да, ити барыта война внутренних детей диэн төрөппүттэргин кытта эн этиспэтэх туоҕун. Эмиэ ол төрөппүттэргиттэн төннөн кэлэ турабыт дии төрөппүттэргэ ити системаҕа ол иһин ити мин расстановка наһаа өбүлүүбүн. Онтон хаҕаланар барыта. Онно төннүөххэ наада, онно били уларытаҥҥын манна уларыйыыны уже автоматически буолар. Ону булана ити хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэ-бэйэҕэ абааһы көрөһүн ааһыахтаах. Вот ыныртык абааһы көрөҥҥүн били ылыммат буолаҥҥын, бээҕэр боппуруос таһаараҥҥын, бээҕэр ол өрүттэрин ылаҥҥын кинини ылынарга үөрэнэҕин. Тоҕо этэххэ бээҕэр ону ылымматаххына киниэхэ эмиэ ылыммаккын. Ону кини көрдөрөр. Ол момены аастаххына уже кини хайдах да буоллун, кини маннык да буоллун, инник да буоллун, туох да диэбэккин кини. Уже үһүс этапка көһөҕүн. Но оннуга аһыаххын наада. Ону били ити момеҥҥа кэлиннэр арахсан хаалаллар дии. Кини мин границабын нарушает Ону ол бириэмэтигэр эн обязательно кэситиэхтээххин. Ити аутентично слушать диэтим дии. Ити эрэ буотах, өссө кэпсэтэҕин. Ону ити эмиэ групповая работа «Любовь к себе» диэн целый модул бар. Формула здоровых коммуникаций диэбитим дии. Онно именно ити кэпсэтии нөҥүө хайдах хөпкө кэпсэтэммин бэйэм чувствобын, бэйэм турукпун, бэйэм хомойорбун, туохтуурбун барытын үллэстиэхпин сөбүй диэн. Кини өйдүүрүн Ону сылай наука. Эп тоҕо диэтэххэ, этэргэ простой баайа дии, но мин онно өр баай үөрэммитим. Ону реально көмөлөһөр. Ол оннук били кэсэтэн киирэн барбыппытыгар, кини өрүтүн барытын кинини абааһы көрүүнү ааһан ылыммыппар, кини миэхэ бастаан олох пьедестал этэ была дии. Самый лучший, самый сильный, самый классный, самый спортивный. Онтон түһэн, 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 түһэн вообще бу бу киһи хайдах кэргэн тахсыбыппыный? Боже, что я наделала? Инде курдук, Ол ону аһыахха наада. Ону балана ол момеҥҥа били ыраатыспакка, мин кинини 101 ылынабын, ону кэпсэтэҕин, уонна уже онтон тахсаҕын. Ол үһүс этаппыт хайдаҕый? Үһүс этап это уже били постоянно кэстэһэ дьаҕын. Аа, уже атын сыһыан. Атын сыһыан. Ага. Претензия хоох, били бэйэ-бэйэҕэр маннык не пилишь, не цепляешься. Дириҥ сыһыан курдук буолар Уже маннык улахан дьоннор сыһыаннара. Улаатаҕын. Ол война внутренних детей буолла, бара гынныгыт. Кыһырсан хас эрэ күн кэпсэппэккэ этиһэн хайан баһарсын бүтэҕит уже. Да, бүтэҕит. Ага. То есть, если урут буоллаҕына там холобура там биһи хас бириэмэ кэсэппэт этибитий, даже мин ханыахпар неделя, онтон икки неделя, үс неделя, даже ый буолбута буолла, өйдөөппүн точно, хэп, уһун, уһун этэ. Ханан көрүй, эн оҕолордооххун, уонна кэргэн кытта оннук сыһыаннааххын, без штуков хатаан кэсэппэккин. Барыта манна хас тылын, барыта маннык туох курдук, сэрии курдук. Аха, ону ааһаҕын. Хэп, ону ааһаҥҥын бэйэн эгаҕынан били маннык бараҥҥын, ити кини өрүтүн ылынаҥҥын, бэйэҕин билинэҥҥин, бэйэҕэр үлэлэһэҥҥин. Бэйэҕэр үлэлэспэтэххинэ сыһыаҥҥа бэлэмэ суоххун иһин биир. Төһө даҕаны эн кэргэҥҥин уларыт, хайа, иһин биир ити уроктар кэлэ тураллар. Ол иһин иһин биир бэйэҕэр төннөҥҥүн, бэйэҕэр өйдүөххүн наада, тугу бэйэбэр ылыммаппыный диэн. Да, ол ол ону өйдөөҥҥүн, үөрэнэҥҥин, дьиҥнээхтии онно бириэмэ уураҥҥын, хаччы барааҥҥын, дьиҥнээхтии олоххун уларытаҥҥын, оҕолорун бу сэттэ көлүөнэҕин, аныгыскы сэттэ көлүөнэҕин уларытыаххын сөп. Тоҕо диэтэххэ, эн төһө даҕаны кинилэри үөрэхтээ, төһө даҕаны хаччыта биэр да, итинник эн программалаах буолаххына, ону же кинилэр эмиэ илдьэ бараллар. Бэйэлэрин олохторугар уонна эмиэ оннук күүстээх буола сатыахтара, эмиэ дакаастыы сатыахтара, эмиэ там бэриммэт буола сатыахтара, ыарахаттары көрсөллөр. Мин санаабар наһаа үчүгэй үөрэх диэн бу билиҥҥи кэмҥэ тоҕо этэргэ биһини онно оскуолаҕа ким да үөрэппэт да хайдах сөптөөх буолуохтааҕын ким да эппэт диэбит курдук ону мин санаабар бу маннык инструменнар бааллара наһаа үчүгэй Биһиги манна Люба страницатын аллара хаалларыахпыт. Холобур, ким интириэһиргээбит, кыдьык даҕаны мин бу маннык буолар дии холобур, тас олоҕунан олоруу тип били бастакы дьиэлэниэххэ наада, хайыахха наада, быдан хаччы туһунан токкуйдуубут, бириэмэ туһунан итинник сыһыан туох иккис туох баар булаалар дии хороҕор. Аха, били успейдаан олор туһунан токкуйдаабакка не курдук да, били таска көрдөххө вроде дьиэбит баар, массыынабыт баар, там оҕолорбут баалар, ону как бы нормально диye курдук да. Онтон Иһирдьэ киирии нөҥүө уларыттахха олох атын сыһыан, атын турук диэтин дии үчүгэй баҕайы. Итини холобур иһин биир ким эрэ бэйэтигэр инник баар мин кыдьыктыы бэйэбин кытта сыһыаммын, кэргэммин кытта, дьоммун кытта сыһыаммын уларытыахпын баҕарабын диэн ханаабыт буоллаххытына биһи манна аллараа Люба страницаны хаалларыахпыт. Киириҥҥит уже дириҥник бэйэҕит ыйыталаһарын дии Любаҕа суруйарын. Кэлээрин. Хэп. Тоҕо диэтэххэ хэп, бу блин маннык ханаан көрдөххүнэ туох эбит Биһи наар туох есть сфера жизни, которые мы откладываем. И ол тугуй? Хайдах диэхнигиний? Туох болой? Сфера жизни, которые мы откладываем, то баҕа санаа буолуо баҕар, да? Бара баҕа санаа. Аха. Өссө? Хобби буолуон сөп. Хобби Сынньаныы буолуон сөп. Сынньаныы. Аха. Самый сөпкө. Ярко жизни, да? Ярко жизни. Ага, сыһыан да буолуон сөп диэн. Сыһыан. Уонна өссө биир эппэтин. Так, сыһыан. Доруобуйа. Доруобуйа, аха, доруобуйа. Эмиэ откладывайдыыбыт. Дии, дии, аха. Кэнники дьарыктаныам, пока там хыты хыппаппын батта ыадьа ыадьабын да. Значит, блин, ыадьыбат. Да, ол ата капремонт диэн оҥостор наадата суох тиһаныгын да, амасынан капремонт холобура сылдьыбат батта дии. Хим биир бэҕэр бу туох хаччы уураан да, бириэмэ уураан, онон дьарыктаннаххына өр сылларга барар былаа дии туох барыта сыһыан эмиэ оннук били биһи наһаа өр откладывайдыыбыт онтукайбыт уже адьынан киирэн барар кэһэйэн киирэн барар онтон уже онтукайбыт хуох балаабыт болар оннук же онно инвестиция эмиэ откладывайдыы дьабыт чэ кэнники ол туохха наадалаах инвестицияларый да тугу наара там хаччы уурунабыный да ити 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 аспекттар ити сфера жизни биһи наар кэнникигэ көһөрөбүт. Онтон хаһан эмит? Онтон онтукайбыт тиийэн кэлэр, онтуката уже кризис балаҕа булар. Били көһөрө-көһөрө сылдьабыт, онтон көрүппүт уже барыта куһаан. Ол иһин былаан иһин биир хас биирдии киһи итиннэ былаанныырыгар хас сыл аайы былаанныахтаах диэхнибин. Бу кэргэммин кытта хайдах үлэлэһэбиний бу сыһыаҥҥа да, бу быйыл да, онтон инвестиция түтүөр холобура хайдах үлэлэһэбиний да, онтон доруобуйабын хайдах быйыл көрүнэбиний Итини обязательно дьарыктаныахха наада. Оны бэйэбэр сайдыы өссө. Бэйэбэр сайдыыны эмиэ дьарыктамматтара. Бу дьэ туох барыта куһаан буоллаҕын дьэ тиийэн кэлэбит Ой, чэ олох срочно, блин, надо диэбит курдук. Онтон кыра-кыратык кыдьыктыы сайда, үүнэ, үөрэнэ сырыттаххына, дьиннээхтии качественные изменения постоянно происходят. Оччоҕуна былааны эн ресурсун онно сливайсы гыммат. Эн тута садьаҕын ити сфералары. Доруобуйаҕын, бэйэн бэйэҕэр бэйэн дьарыктанаргын, үөрэххин да ити духовностиллэр дии билин, кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥын, инвестицияҕын хаччы өттүтэн да, маны кыроо курдук буолбаккаан дьиҥнээхтик тута көрө садьаҕын уонна дьиҥинэн үлэлиигин былаа диэ. Оччоҕуна барыта маннык биир тэҥник баран иһэр. Онтон биһи барытын били яйца в одну корзину габытти. Оллох там үлэ эрэ, или хаччы эрэ да, или там карьера эрэ, или спорт эрэ да, барытын онно угабыт, угабыт, угабыт. Атын сфераларбыт уже. Мөлтөөн хаалан иһэр буллахтар. Мөлтөөн уже адьаналлар. Адьаналлар, оны и потом требуется много вложений. Били уже капремонт болар была де, уже капитально что-то надо менять. Онно элбэх сыра надо уже. Наачы. Ол та хас бидди сфераҕа биир бириэмэн ыхханаада, хас бидди сфераны туспа көрөн тугу тугу хайыннарыахха сөбүй, тугу үчүгүйдүк оҥорон биэриэххэ сөбүй диэн холобур кыра хардыыларынан хас бидди сфераны бартын тэҥҥэ хайыннаран иһиэххэ диэн дии. Оннук Наһаа үчүгэй. Эн эн били огородкун көрбөтөххүнэ, өр көрбөтөххүнэ уже барыта адьанан кэһэйэн да. Сыыс от баа үүнэн. Үүнэн уже көрүүтэ суох болар. Оннук курдук туох барыта көрүү требует. Көрүүгэ наадыйар. Хэп. Онтон булаана мин аныгыскы вопрос эмиэ наһаа интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Холобур мин бэйэм ийэ буолуохпун баҕарабын, оҕолонуохпун баҕарабын эмиэ хэп. Ону биһине холобур эдэр төрөппүттэр да көрөллөрө буолуо, баҕар төрөппүт буолаары сылдьар дьоннор көрөллөрө буолуо. Хэп. Ону булаана вопрос маннык. Эн бастакы оҕоҥ хас сааскар төрөөбүккүнүй? Бастакы оҕобун хүрбэ биир ааспар Аха. Хүрбэ биир ааскар бастакы оҕоҕун төрүүн, аны бу төрдүс оҕоҕун төрдөн сааскыттан ааһан баран төрөөбүтүн дии. Холобур, хүрбэ ааска уонна бу билиҥҥи көрүүлээх, билиҥҥи толкуйдаах иэн биир олох атын чувство буолаа дии, төрөппүт буоларга. Ону мин маны анализтаан көрөөччүм хэп, араас били холобур, подругаларын да киэнэ, аймахтарын даҕаны маны дьиэ кэргэннэр иһин биир көрөөн, ону анализтаан көрөөн кимиэхэ хайдах оҕо улаатан иһэрий, хайдах иитии быдан үчүгэй быһылааҕа инниэн маны иһин биир кэтээн көрөҕүн булаа дии били холку баайтык туу эбэтэр була олох строгайдык туу диэн аны эн санааҕар бу профессиональнай да өттүтүнэн бэйэн түөрт оҕолоох ийэҕин холобур ат оҕолорун бара тус-туспалар буолуо олох уратылар буолуо дии оҕо иитиитэ хайдах буолуохтааҕый А то мен, конечно, ол специалист по этому буотахпын, по били психолог, детский психолог, подростковый психолог буотахпын. Ол гынан баран кыдьык эн өйдөөн көрбүтүн курдук элбэх оҕолоохпун. Онно оҕолорум уже улахан оҕом билин хүрбэккитин быйыл туолар. Акырам былааны биир хастаах. Аха, акыргыттарым была 17, онно 15 саастаахтар. Аха. Ол иһин, конечно же, били опыттаахпын, бэйэм тугу эрэ элбэх баай сыһыаны оҥорбутум, бэйэм тугу эрэ өйдөөбүтүм, онтон үөрэммитим, психологка үөрэммитим, дипломнаахпын, дипломированный психолог. Уонна ити расстановка өттүнэн эмиэ ити система быһыытынан эмиэ көрөбүн оҕолору сөп. Онно өйдөөн көрдөхпүнэ буоллаҕына, иитиигэ туох били билиҥҥи этэллэринэн хайыыллар диэн маннык үөрэтэллэр должны быть обязательно личные границы диэн Ага. Олох отстаивать личные границы, били собственное пространство и так далее. Били оҕолорго ону үөрэтэллэр дии. И ийэлэргэ ону үөрэтэллэр. Ону биһи даже блин оҕолорбутунан өйдөөн көрдөхпүтүнэ, оҕолорбут ыныртык биһиэхэ маннык туох буолбуттар, дистанция буолбуттар. Истиэнэ туруорбуттар. Истиэнэ туруорбуттар. Аха. Тоҕо диэтэххэ, блин, итинник хөп, хөпкө, хөп били сөп дии саныыллар, инник диэн кэпсииллэр, обязательно личные границы дии. Урут биһитини там таһыйар, мөҕөр эбит буолан, билин ханнык тоҕону мөҕөн көрдөххүнэ эйиэхэ там сразу тиийэн кэлиэхтэрэ бытта дии. Тем более таһыйан көрдөххүнэ Тем более таһыйан көрдөххүнэ уже там мин кыра кыыһым балаана вообще олох я на тебя в суд подам мин диэн хөп была диэбиттэ диллэр даҕаны батта билиҥҥи оҕолор. Оны ити особенно орто кыыспынан көстөр. Итиннэ боллаҕына итиннэ аһары баран хааланнар билин коммуникация суох буолан хаалбыт. А коммуникация диэн былааны били убаастааһын, кэпсэтээһин убаастабыллык да, хайдах эрэ выход буола сатааһын, хайдах эрэ бэйэҕин өйдөһө сатааһын да, именно правильная коммуникация диэн. А не вот эти вот заборы строить, били даже туох кэллэҕинэ в гости кэлэллэр бат оҕолорун түһэн кэсэппэттэр даҕаны дии даже. Хосторугар хатанан бара олороллор, у меня личные границы диэн бараннар. Ол сыһа дии саныыбын. Түһэн дорооболоһон, убаастабылы көрдөрөн, хайда эрэ бэйэлэрин арыл аһаҕастык маннык кэпсэтэн да, любой киһиэхэ аймахтаргар даҕаны аһаҕас буолаҥҥын да билсэн, көрсөн диэбит курдук буотахтар диэн. Оннук баран иһэр хайдах эрэ ол ол ону сөпсөспөппүн. Онно мин туох дии саныыбын, ханнык баҕарар ситуацияҕа оҕо кэпсэтиэхтээх дии саныыбын. Ханнык баҕарар ситуацияны били самое главное били биир тугу эрэ сыыһа оҥорбутун этээҕин дии, холобура мөхтүн да мөҕөр мөҕөр диэн бата даже били кыһырбыккын эттин. Холобура кыһым экзаменын туттарбат, ону мин кыһырдым диэтим. Да, холобура хайдах ону сөпсөһүөхпүнүй да. Ону булан хорохтор маннык диэн суруйаллар миэхэ. Че лишь бы здоровы были, пересдаст буоллаҕа диэтилэр. Аха. Хэп, ону кынаннар били ыйыстааһылар хомойбуттарын или кыһырбыттарын. Ону мин кыһырдым диэн этэбин, ону көрдөрөбүн, уонна былааны тугу ыйытабын, хайдах гыныахха сөбүй диэн ыйытабын. Да? А, вот эта ситуация для чего? Бу туохха кэллэ эйиэхэ диэн бу ситуация. Бу эйиэхэ туу көрдөрөөрү кэллэ. Ону оннук өйдөөн көрбүтэ, сүрэҕэ суох буоларга үөрэммит. Кини былана өр баайы кыра оҕо этэ. Биһи дьиэ кэргэммитигэр хэп. Бары киниэхэ били маннык оҥоро сылдьаллар, уступаайдыыллар, кинини аһыналлар, киниэхэ тахтаталлар да. Аҕата, мин, убайа, эдьиийэ дии. Уонна оннукка үөрэнэн хаалбыт. Ол иһин үлэлииргэ үөрэммэтэх. Онтуката бу он тахсан кэллэҕэ дии. Да холобура, аха ону баланы ону баланы ол иннинэ хайыр этэ. Мен хоспор киирмэ, миэхэ тугу да этимэ, мин бартын бэйэм билэбин диэн этэ. Это вот личная граница туга. Аха билиҥҥи хайыыллары ол бириэмэҕэ хосторугар хатана эһэллэр, телефоҥҥа ыһыталлар, ол бириэмэҕэ бэлэмнэммэттэр да, холобура там туохтууллар инник баррикада оҥороллор төрөппүттэрин кытта эһэп. Онно буоллаҕына мин бартын бэйэм билэбин дииллэр. Эн вообще миэхэ хонтуруоллаама, эн миигин гиперопекайдыгын дииллэр, да, холобура аһары там отстань от меня дииллэр, хаҥарыма мин миэхэ анньык диэн мин бэйэм билэбин диэн ыпсынан. Ону буоллаҕына мин туох дии саныыбын, ити момеҥҥа төрөппүт биир кытаанах буолуохтаах. Аха. Хэп, ити, ити момены ыһыкты ыытыы оһохтоох диэн. Хэп, тоҕо диэтэххэ оҕо төбөҕө били детская психика очень эгоцентрична диэн. Барытыгар били бэйэтин буруйдуон сөп, холобура сыыһа вывод оҥоруон сөп. Ол сыыһа вывод оҥорбута олоҕугар барытыгар дьайар. Аха. Оҕолор көрүүлэрэ кыра була. У них вот префронтальная кора диэн мэйии сайдыыта хүрбэ үс сааска диэри буолар. Онуохайга диэри син биир бу төрөппүт олоҕун тухары маннык тугу эрэ көрө истэ сылдьан тугу эрэ подмечайдыахтаах, кэпсэтиэхтээх, тугу эрэ наставляйдыахтаах төрөппүт буолаа дии. Оруолуттан тахсыахтаах диэн Һэп, һин биир бу маннык туохха эрэ сыыһа оҥордоҕуна эн итинник авторитетын көрдөрүөхтээх бэйэтин тугунан. Бэйэтин холобурунан даҕаны, бэйэтэ ол бириэмэ холобур, конечно, буолуон наада буолаа дии. Тугу эрэ этэр, онтон бэйэтэ атын оҥорор буоллаҕына оҕо оннукка итэҕэйбэт. Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтэ холобур, бэйэтэ бэйэтигэр холобур буолар, оҕолоругар холобур буолар дии. Онно ону оҕолоругар бу этэр буолаа дии холобура да. Бу маннык эн билиин вывод оҥостуохтааххын диэн. Бу ситуация эйиэхэ мээнэҕэ кэлбэт, эйиин үөрэтээри кэлэр диэн. Инник инник диэн үөрэтиэххэ наада дии саныыбын. Оччоҕуна булана оҕо били драмалаабакка дьиҥнээхтии анализтыыр. Мин я плохой, я там не сдал, бу туттарбатым, куһан үөрэнээччибин, куһан оҕобун, вообще куһаммын буотах, а туохтан оннукка кэллим? Да, оны анализтан олоҕугар эмиэ уларыйыы киллэриэн сөп. Ол иһин ол ситуацияны махтаныахха сөп. Аха. Оннук Уже уларытыы атыннык киллэрдэххэ. көрөр булаҕа дии ситуацияны. Да. Аха. Аха. Онно булааны ол биир куһаан этиигэ түөрт-биэс үчүгэй этии кэлиэхтээх. Мгм. Олох оҕо олоҕугар уопсанан вот ханнык эрэ киһиэхэ холобура да вот помощницалаахпын дии холобура дьону кытта алтыһабын ону наар куһаны этэ-этэ сырыттаххына киһи ону итэҕэйэр ону бэйэтин оннук дьаһананар Аха. Ол иһин балаҕана эн ол кыһырбыккын эттин, ол гынан баран атын өрүтүн тугу үчүгэй оҥорорун эмиэ өйдөөн көрөҥҥүн этиэххин наада. Аха. Оччо самооценката били стабильнай болар. Ол та холобур качество дуу эбэтэр булаана тугу эрэ гыммытын дуу холобур. Гыммытынан этэ сатыыр ордук. Гыммытынан качество. Бу бу гыннан кини тухары качестволанар была дии. Холобура. Ол иһин мин былааны маннык воспитание диэхинибин. Хим биир төрөппүт бэйэтин оруолун өйдүөхтээх, бэйэтин былааһын ылыныахтаах, уонна ону көрдөрүөхтээх оҕоҕо. Ол гынан баран наар били толкуйдуурга побуждайдыыр буолуохтаах. Уонна били ону-маны көҥүллээн, ону-маны тэҥинэн там оҥорсон, син биир били хымнаҕас буолуохтаах. Истэргэ, да, вот эти аутентичное слушание диэн, ити эмиэ про мягкое же. Да? То есть солдат курдук буолбаха, мин, допустим, солдат курдук была дии. Ол иһин ону мин бэйэм коррекциялаан биэрбитим. Аха, онтон кэргэним былаана холобура аһары сымнаҕас иитиилээх, ону киниэхэ маннык кытаанах диэн суох. Ол иһин кини эмиэ корректируйдаан биэрбитэ холобура. Оннук же били били баланс болар барытыгар. Наһаа үчүгэй. Ол холобур ол биир куһаҕан түгэн этэн баран түөт үчүгэй эттэххинэ иһин биир оҕо төбөтүгэр үчүгэй быдан элбэх бар Үчүгэй хаалар. Тоҕо этэхэ ити эмиэ төннөн кэлэбитти биһи мэйиибит куһаҕаны өйдөөн көрөргө туохтаах үөрэммит. Угроза. Угроза выживание ону куһааны түргэнник өйдөөн хаалар. Ол иһин балааны ол оннуга өйүгэр халан хаалар, ол биир эрэ түгэнинэн. Онно ол биир түгэни өйдөөн хаалан баран били өйдөөһүн диэн, өйдөөн халааһын диэн баар былаан память. Ол онон буоллаҕына салайтаран баран хөп олоҕугар. Мин онно ол ОГЭ туттарбатым, мин неудачникпын, олохпор барыта оннук буолар диэн. Миэхэ хатаммата, ол аныгыскыбар эмиэ хатаммат диэн. Ол да ыарахаттары мин хатаан ааспаппын, экзаменнар хатаан туттарбаппын, кыаҕым хоох. Диэн да, холобура оннук өйдөбүл хаалан хаалар. Установка курдук буолар буоллаҕа дии барыта. Уже бэҕэр итэҕэл буолан хаалар оннук. Установка курдук. Наһаа үчүгэй һэ. Онтон булаана бу туох диэн хайааргыммытым. Холобур билиҥҥи кэмҥэ туох диэн холобур бу кэрэ аҥар да дьахтар дьиэ кэргэнигэр быдан тас олоххо олорор буоллаҕына холобур һэ хайдыы түтүөр бараһатыр холобур. Аха. Аны чэ холобур арай кэргэнэ улаана бубар Өйдөөбөт. Эн дьахтар буолан бараҥҥын бу дьиэҕэ олороҥҥун оҕолору көрөн, аһатан, сиэтэн, дьиэҕин хомуйан, тэрийэн олоруохтааххын. Тоҕо бу сайда сатыыгын диэн холобур инник түгэннэр эмиэ баар буолуохтаахтар. Баар буолаллара буолуо диэн. Ону холобур оннук түгэҥҥэ кыыс хайдах бэйэтин сөпкө өйдөтөн дуу, эбэтэр хайдах сөпкө итиннэ ити ситуацияда хайдах тахыахтааҕый? Аа, чү бай вопрос. Реализация түтөр була дии. Реализация түтөр аха. Мин бэйэм холобурбунан кэпсиэм һэ. Миэхэ меннук буолбута. Мин наар били 100% семьябар дьиэ кэргэммэр сылдьабын. Оҕолорбор олох бэриниилээхтик үлэлиибин да. Дьиэ кэргэммэр, кэргэммин кытта олох оннор сылдьабын. Онтон били сүүрэ барар буоллум, турдарга сылдьабын, онтон там бэйэм үлэлиибин да, коучтуубун, психологтыыбын, дьоннору кытта алтыһабын, үлэлиибин. Барар-кэлэр сирим элбээбитэ. Ону кэргэним наһаа кыһырар этэ. Итини ааһыахха наада. Хэп итини ааһыахха наада. Тоҕо диэтэххэ ити момеҥҥа иһи маннык тиһаныр буолахтына кэргэним поддержкалыа, наараттыбар баар буолуо, барытын өйдүү өйүө диэн ити хымыйа. Ити хымыйа дьиннэхти хэп. Тоҕо диэтэххэ иһиэхэ хайдах бу били система буллаа дии. Иһи бу маннык системаҕа олорбуккут да ону ол системаҕа ол иһик кэлимиэҥҥиттэ холобура иһи эн уларыйаарыннын Ону кэргэнин эйин тута сатыыр. Ол система угрозаҕа киирэр. Так, туох эрэ буолаарынна, куттал, куттал, куттал. Ыһыллыы буолаарыҥ диэн. Ага, туох эрэ уларыйыы, там, бile, сигнал, сигнал, тревога, тревога, тревога диир, уонна түтүр киллэр сатыыр эйигин. Это нормально. Тоҕо диэтэххэ, хаҥа этапка көһөргө хин биир оннук через это аһыахха наада. Через этот вот разболтай, когда все там барта хаос буолалар, но потом бile кэнники быраабылалар үскүллэр, хаҥа быраабылалар. Онно буоллаҕына били кэргэним хайыыр этэ палки в колеса вставлял, да, палкуга хатыыр, үөҕэр да этэ, күлэр да этэ, күлүү гынар да этэ, ыарахан былаайда оннукка. Оннукка били кии бэринэн хаалан хөп. Ону элбэх баай кии бэринэн кэһэр. Ээ, чэ, туоххана кэргэним өйөөбөт, өйдөөбөт, дьиэ кэргэним адьанан эрэр, туохха туһалаах бу сыйдыыный да, лучше олоруом. От греха подальше. Лучше стабильность диэбит курдук. Да? Этиспэккэ лучше спокойно олоруом. Ага. Лучше там без всяких потрясений, а то, бля, мне мозга кутталаайы. Олар буоллаҕына, ол кэргэним хөблөспөтөҕүнэ, барта дьанаалы хөптен. А мин өр бай бириэмэ маны оҥорбутум, и жалко времени. Да? Вообще дьоннор наһаа инник кэмсинигэ олороллор элбэх баай эбит. Итини туу гынаары инник гыммытым буоллар, туу гынаары итэҕэ ити өр баай итиннэ бириэмэ бараабытым буоллар, туу гынаары ити үөрэххэ үөрэммитим вообще туһамматым инде курдук. Ол гынан баран мин маннык биири этиэхпин баарабын сөп. Бэйэм туһанар, бэйэм туттар туохпун, мысльбын эмиэ сөп, били мышление өттүтүгэр. Туох барыта буолбута, мээнэҕэ буолбатах. Вот туох барыта буолбута. Эн ол сыыһаларын даҕаны, эн онно үөрэммитин, онно үлэлээбитин, ол киһиэхэ кэргэн тахса сылдьыбытын, ол оҕолор төрөппүт барыта мээнэҕэ буотах. Тоҕо диэтэххэ, эйиэхэ эн ол бириэмэҕэ сөп, ити, ити через коучинг мин истибитим сөп, итини уонна жестко туһанабын, жестко көмөлөһөр. Маннык диэн, ол бириэмэҕэ эн ылыммыт быһаарынын ол бириэмэ, обстоятельства, ситуация өттүттэн хаамай үчүгэй быһаарыныы этэ диэн. Ага. Из имеющихся обстоятельств эн хаамай үчүгэй талбытын диэн. Бу баар баарыттан эн бу элбэх-элбэх вариантан эн хаамай үчүгэй из всех возможных талбытын эн оннук оҥоруон оҥоруохтаах этин диэн. Хөп талыы диэн. Туох да онно сыһа суох этэ диэн. Хэ? Итиннэ били сыыһа баар, сыһа гыммыппын диэтэ киһи энергията түһэн хаалар дии. Онно бириэмэ ол онно энергиятын барыһыдьыр Онно булаан. ол прошлайга хаалан хаалар кэмсиниигэ. Били маннык оо ол онно ынырык подъемҥа сылдьыбытым, онно там туох эрэ чемпион этим, онно карьерам тахсан барбыта, бизнеһым онор үчүгэй, онтон ламын барытын читаспитим. Диэн курдук. Онон тугатын ханыһын ыһыдьыр. Ону ханыһын ыһыдьар аха. Ол били подъемҥа сылдьыбытын, как будто ол уже хаһан даҕаны били не повторится диэбит курдук. Аха. Аха. Ол биир эрэ тугу олоҕугар сырдык баарын курдук. Аха. Хэп. Онно былаан онно төннө сатыыр. Тоҕо диэтэххэ, онно кини чемпион, онно кини маладьыас, да? Аха. И ол онтон тахсыахха наада. Ол онтон таҕыстахына кыдьыктыы олоҕун тостуларыйар. Тоҕо диэтэххэ, били бэйэн өйдөөн көрбүтүн барыта хөп эбит. Да, туох бар сыыһаларын хөптөр, туох бар бу оҥорбутун барыта сөп, барыта хөпкө баран иһэҕин. Ол иһин били еще баай высказывание бар. Сейчас все хорошо, а будет еще лучше диэн. Барыта оҥорбутум сөп, уонна билигин өссө үчүгэй буолан иһиэҕэ. Өссө үчүгэй буолан иһэр диэн. Аха. Маладьыаспын диэн. Киһиэхэ бэйэтигэр били маладьыас буолара наһаа наадалаах. Ол ол онтон били инники хардыылара тутулуктаахтар һэп. Тоҕо эттэххэ били уруккуга сылдьар буоллаҕына фокуһа, а фокус внимания диэн баар дии. Очоҕуна онно эрэ энергията барар. Онтон инникигэ фокус внимания мин маладьыаспын бу уже сөпкө оҥороппун, онтон дальше өссө үчүгэй оҥоруохпун баар. Онно сылдьар буолар фокуһа. Аха. Ол тобулаана чахловар ол кэргэммит өйдөөбөт түгэнэр ити кэми ааһыахха наада диэтин дии. Да, итинтэн тэйэн халлым дикырабыт. Бараалым бары төннүөххэ. Ити кэссэтиибитигэр итини өйдөөбөтүн ааһыахха наада. Мин былааны үчүгэй качеством диэн маарын эппитим дии ньоҕойбун. До конца барабын диэбит курдук били ким да туох да диэтин мин ону били истибэппин. Бэм бэм билэбин диэбит курдук. Ону баран испитим мин биир, ону ааспытым, ону били кэргэним көрбүтэ. Оо, марафон үүрдээ да. 42 километр Владивостокка үүрбүтүм, онтон өссө Таатталартан бэйэм Тааттабын. Аха, Ытык Күөл. Ытык Күөлбүн, аха. Мин эмиэ. Таатталар привет, да. Онно Таатталартан спортивные игры народов саха кыттыбытым. Представляешь, мин үс оҕолоох ийэ, төрдүн хаастаах, Хаан да спортка сыһыанаһа. Биитте даҕаны спортаабат, школа физкультуралаабыт. Киһи 4 километр үүрээри оннук хамандаҕа киирэ аалым. Аха, онно өссө барыахпын баарбаппын, иин эппиэтинэстэн хайааммын халламмын, ону барабын. Онно ону балана просто камера уһулаллар аҕай. Ынырык финишка ынырык просто резня буолар, просто олох эмиэ ньоҕойбун киллэрэммин иннигэр быһа тахсаммын кыайабын. Ну, ол соперникпын диэн этэмсэ. Бастакы место буолбатах, конечно. Ол гынан баран 12-гэр киирбитим, үчүгэй результаты көрдөрбүтүм, травмалаах да буоларбын. Ону кэргэним ынырык киэн туттубута. Хэ, была просто барылары кэпсиириин этэ. Атын хараҕынан көрдө. Уже атын хараҕынан көрбүтэ. Уже били кини хатыыр эбит, кыдьыктыы ылсыбытын оҥорор эбит, кыдьыктыы бэйэтигэр итэҕэллээх эбит, кыдьыктыы маладьыас эбиттин. Хэ, онно дьоҥҥо барытыгар кэссиир буолбута. Мин кэргэним спортивный игры олох гостилар кэллэхтэрин аайы кэссиир этэ. Бу кыыскыт там төрт километр жүрбүтэ, көрөн ине курдук, а? Уже кэн туттар балан хаалбыта. Онно үчүгэй баайы оннук били этапка тиийэр эмиэ. Бэйэн бээҕэр били бэйэн бээҕэр утары барбаккааҕын кыдьыктыы бэйэн мечтааҕын толороҥҥун итинник дьоннорун эйиэхэ ылыныыларыгар тиийэн бэйэн бээҕин астынаҥҥын бэйэн бээҕин хайҕааҥҥын оннукка тиэрчи баай. Я не предала себя диэн свои мечты. Наһаа үчүгэй. Баҕа санаабын толордум диэн. Һэ? Онтон баллаҕына итинник гына да итинник гынар, то есть кэргэн это нормально, да? Оннуга аһыахха наада. Потом баллаҕына ити бэйэн сайдыыгар кэргэнин чэ холобура барыан баҕарбат ти кини хайда. Ол гынан баран эн кинини иһин биир кэпсиһи дьаан. Аха. Хэп, мин холобура бу подкастка кэлэрбин кэпсиибин, онно төһө долгуйарбын кэпсиибин да, төһө миэхэ итинник важный кэп. А, вот ханнык холобурунан кэсиэхэ сөбүй диэ, беременный буолан хааллым. Төрдүн киһаспар. Ону булана вообще ныр көр билбэтим. Хэп, ыалдьан бара сатабын. Хатабын онно булаана ырыйдым диибин кэргэммэр. Хаан да хатааччым суох. Просто олох ити оҕом кэлбитэ миигин хытыараары диэби курдук хыппат киһини. Онно булаана чэ бу биир нэдиэлэ хытыам онно туруом мин диибин. Онно ыадьа хаалбыт курдукпун. Хэп олох просто хэниэм хуо хасыр да уһуктабын. Уһуктабын онно уже хэниэм баран хаалар игин. Онтон дьэ биллибит ары беременныйбит. Шок диэбит курдук сэ. Ону мин кэргэммэр этэбин, ой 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 уһуох мин вообще итинник баҕарбаппын, хайыллан олордоҕум диэ. Хас үс оҕом тухары диэ. Хана да сылдьыбаппын, подругаларым уһуохтар, спортум уһуох, түөт истиэнэ. Ону мин ол онно төбөбөр баар буоллаа диэбит да воспоминание. Мин инниги вообще баҕарбаппын, мин билин кыдьыктыы бэйэм сөбүлүүр дьыалабын буллум, сайдыахпын баҕарабын, үүнүөхпүн баҕарабын, үлэлэһиэхпин баҕарабын диибин. Ону кини этэр, Конечно, конечно, биһиги поддержкалыахпыт. Конечно, блин, блин атын олох была биһиэхэ диэр. Һэ? Блин, урукку курдук буотах диэр. Кыдьыты больше удобств, иккитинчи үс сыл буотах была диэр. Все-таки уже там барыта массыыналаахпыт, гаражтаахпыт, там удобство бар, кини там көмөлөһөбүн диир да, оҕолорбут улааттылар, тоже көмөлөһүөхтэрэ диир да, холобура. Там туох баарынан олох көмөлөһүөм диир. Короче, поддержкалыам диир. Баһа сөтөрөө диир. Аха, Аны балана и, и ол кэпсэтээһиҥҥэ итинник этэммин, мин ценностарбын этэбин. Аха. Хэ? Уонна буллаҕына мин мин ону талабын диэн бэйэм бэйэм бэйэбэр бастаан этэбин. Мин ону талабын диэн. Мин дьиҥнээхтии бу реализациябар барабын диэн. Хэ? Мин киниттэн ыйытар иҥ курдук буотахпын. Өйдөөтүн? Аха, Бу өйдөөтүм, аха. разницатын. Аха. О, дьэ, баһаалыста, хайдыахпын баарабын, хайдах гынабыный им ботах. Мин хайдабын. Точно. Мгм. Аха. Ону бу дьиэ дьиэбэр олорон хааллахпына мэһэй булан хаала ону токудуха диибин былаа диэн. Мгм. Оннук барытын үллэстэ сылдьабын. Һэ? Уонна ол үллэстэрбэр бэйэм тугу сөбүлүүрбүн кэпсиибин, хайа диэки хамсаан иһэрбин кэпсиибин, ханна тиийиэхпин баҕарарбын этэбин. Тоҕо мин итини таларбын барытын быһааран этэбин. Маны просто вот мин ону таларбын эрэ буотах өйдөөбөт буолахым бүттэ пока им буотах. Мгм. Быһааран этэбин. Тоҕо именно мин оннук, тоҕо мин дууһам оннук бэйэтэ баҕарарын, тоҕо мин оннугу интириэһиргиирбин иһин барытын дьиҥнээхтик үллэстэбин. Мгм. Оччоҕуна кини олох уже атыннык көрөн хаҕылыр булаа дии, атыннык ылынан хаҕылыр. Онтон ону били бастаан ылыммат да буоллаҕына бириэмэтэ ааспытын кэнниттэн били Өйдүүр буолар. билэр булаа дии. Аа, кинер байтини талар этэ батта. Тон хайдах гыныахпыт өттө бииргэ олорбот булаа дии бир батта. Аха. 100% ылабын диэппит, значит ылынабыт. Онно онно буллаҕына бар өссө били ханна барар хирбэр хин бир кэпсиһи дьабын сеп. Онно хороҕор иждьэ барабын. Көрдөрөҕүн. Көрдөрөбүн, үллэстэбин. То есть кинини туора туппаппын. Кинини маннык атын вообще туда өйдөөбөт киһи киниэхэ вообще өйдөммөт им ботах. Кини там вообще атын хайысха сылдьар була холобура да. Ону булана ити мин туохпун ол социальные сети инфобизнес не билбэт кини вообще инстаграм индене ону кини аят дьиннээх бизнес дьиннээх үлэбит мин былааны киирэн а просто хулла хулла дьин хочу бытта индианаабытым хантан киирбитим ынырык элбэх задача вообще реально киһи вообще маннык ынырык элбэх профессия үөрэниэн наада инне үлэлиир гына һэ ону били кэргэммэр ону барытын үлэстэбин ол иһин кини били өйдүүр буолан итиннэ эмиэ тэҥинэн сылдьан кэпсэтэн туоххар маннык сүбэлэттэрэбин хайым кинини вообще туораппаппын оччону тэҥҥэ баран иһэбит Наһаа үчүгэй. Хэп. Онтон булаана бу аныгыс туох вопрос булаана харчы туһунан кэпсиэхпин баарабын. Тойтөргө ата хим биир хас билдии көрөөччү хим биир харчы темата интэриэһинэй буллаа дии. Ан холобур араас этаптары ааһа жуут ааһа жуут киһи буолан холобур найымҥа да үлэлии сылдьан, бэйэҕэр да үлэлээн да, кэргэҥҥин кытта да үлэлээн бу баар опыт кыттан кредит да диэн тугун билэҕин, ипотека да диэн тугун билэҕин, оҕолор түөрт оҕо диэн тугун билэҕин диэбитэ атын дойдуга барарга хаччы муһуута, там баҕа санаа хаччы муһуута диэн араас түгэннэр аастаҕын хаччылын дии. Ону улаана бу элбэх киһилиин үлэлээн, бэйэҕин даҕаны анализтаан, холобур, харчыны улаатыннарарга туох мэһэйдэр баалларый? Уонна ону кытта дьоннор хайдах үлэлэһиэхтээхтэрий? Основной мэһэйдэр холобур. Мэһэйдэр дии. Итиннинэ маарын эппитим дии, баҕар бу көрөөччүлэр туох диэн аабыттара була, онно санаан кэллим. Биһи били откладывайдыыр сфераларбыт баар диэппит дии, доруобуйа, инвестиция, саморазвитие, онно сыһыан өттүтүгэр дии. Итиннэ буоллаҕына маннык диэн аабыттара була баҕар, ой, ичил бэйэбитин ону барыта хаһан оҥоробунуй диэбит курдук да, ыарахан баайы курдук буолан сөп буолаа дии. Мин билин чувствуйдаатым оннук диэн, һэ. Ону үллэстиэхпин баарабын. Итини бас биир бииртэн хаҕалаан Мин бииртэн хаалабын. Бэйэ мин маннык үөрэбин. Хаччыга баран хаалбатахпыттан. Бастаан. Һэ? Хаччыга умса түһэн, хаччыга били баран, семьяны умнан, барытын там хаччы өттүтүн талбатахпыттан үөрэбин. Һэп тоҕо диэтэххэ, именно били бастаан духовно сайдарбын таламмын, уларыйаммын, улаатаммын, хаччыга бэлэм буолбут ииппин. Сыһыаҥҥа бэлэм буолбуппун, хаччыга бэлэм буолбуппун, ол иһин именно билиин барыта били тэҥҥэ хайдан иһэр. Бэйэм сайдан иһэбин, дьиэ кэргэммин сайыннаран иһэбин, онно хаччы баар буолан иһэр. Һэ? А бастаан хаччы баар буоллун, онтон барыта кэлиэ буотах. Хаччы диэн просто нейтральный. Хаччы диэн хаччы эрэ. Эн ол хаччыланнаххына туох эрэ успешный буолбаккын, эн хаччыланнаххына былаастаммаккын, эн хаччыланнаххына убаастабылы ылбаккын. Да, хаччыга элбэх баайы киһи ону мануугар. Һэ, просто хаччы диэн аабакка, мин хаччыланнахпына дьоллоох буолуом диэн холобура. Дьэ, үчүгдүк олоруохпут, тоҕо диэтэххэ, били нуждаттан тахсыахпыт диэн, тиийиммэт буолууттан. Ону оннук буотах. Бастаан эн ол оннук киһи буолуоххун наада. Онтуката хоох холобурдаах. Онтуката хоох. Онтон уже онтукайын кэлэр. Ити быть, быть, иметь тем бар дип. Ага, сначала надо быть, чтобы иметь. Ону урут үөрэтэрбэр былаана билин өйдөөн көрдөхпүнэ били иметь буолаһатыыбыт дии биһинаар дии. Бастакы ол турар. Да. Нар иметь, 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 обладать, обладать там мужчиной, да, обладать деньгами, обладать какой-то властью, барыта обладать, обладать, обладать. А обладать тем буоллаҕына уже били утопия. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ туох даҕаны били туох диэн буоларый не принадлежит. Биһиэнэ буотах. Биһиэхэ биһиэнэ диэн это вот өйбүт-санаабыт, дууһабыт, бэйэбит туохпут сайдыыбыт, бэйэбит навыктарбыт, бэйэбит билиилэрбит ол биһиэнэ эрэ буолар. Хэп ханнык баҕарар киһи ол же кэргэн баран хаалан хөп холобура. Да? Мин даҕаны билиин хайдах даҕаны этэр кыаҕым суох. Биһи боччу хүрбэ икки сыл олорбут буоллахпытына, уже хүрбэ үс сылбыт буоллаҕына, олохпут тухары бииргэ кыдьыыбытын көрсөн, сиэннэрбитин көрөн, бииргэ өлүөхпүт им буолбат. Ити хымыйа. Кстати, ити идея мен ыркым өлөр. Өйдөөн истин эрэ, маны тен ничем невозможно обладать. И мы не можем, били биһиги туох тен хаан даҕаны Хаһан даҕаны во веки веков бииргэ буолбаппыт диэн. Хэп ити мысль ынырык көмөлөһөр эбит сөп в том плане, что блин маннык туох диэн. Хыналыгын. Ох, ты допускаешь, что вы можете развестись. Ага. Этебитин? Ага. Холобура буллаҕына эн блин аар маннык тиһаныгын диэн. Хайдах да гынан туох баар ыарахаттары ааһан хаһан баҕарар бииргэ буолуохтаахпыт диэн. Да туох да буолбутун иһин биир бииргэ олобут диэбит курдук да оччоҕуна ынырык били ыарахан суол. Ыарахан энергия. Олох надо тащить, надо терпеть. Били барытын тулуйуохпун наада, хайыахпын наада. Должна элбэх баай булаалар. Хэп. Онтон былааны маннык өйдөөтөхпүтүнэ бу киһи биһи олохпутугар били олохпут тухары кэлбэтэҕэ диэн. Хаан баҕарар кини барыан сөп диэн. Хэп. Хаан баҕарар бу сыһыан бүтэн хаалыан сөп. Ну и в конце концов биһи бу хоҕотох бу дойдуга кэлбиппит дии. Хоҕотох төрөөппүппүт ийэбиттэн да. Ол онно уже эмиэ хоҕотох барабыт. Хаан даҕаны биир, биир күн, биир түүн өлбөппүт. Хим биир хоҕотох барабыт. Хэп ол иһин балааны итинник өй-санаа туох диэн бу бу навсегда буотах диэн. Итин наһаа көмөлөһөр. Хэп все, что биһи ханыыбыт дии барыта навсегда буоллаҕына, оча биһи страдайдыбыт. Тоҕо эттэххэ тутуһа ону. Во что бы то ни стало. Ой, лишь бы не ушел, лишь бы там остался диэбит курдук. Очо ынырык кыһаллабыт уонна бэйэбитин умна эһэбит. Ол иһин балаҕана маннык өйгө туох диэн хаһан баҕарар бу бүтүөн сөп нормально диэн. Тутаһыртаххына оччоҕуна намного легче. Ото хаччыга мени курдук булаай. Хаччыга меннук. Холор ол биир хаччыгын тутан баран олорбокко кутталга. Кутталга киирэн хаалаҕын. Бүтэрэн кэһиэххин уже куттанаҕын. Ты хочешь обладать, значит ты боишься потерять диэбит курдук. Отон ничего не вечно же. Эн оҕолорун эмиэ иэннэрэ буотахтар. Да, холобура. Улаатыахтара, барыахтара, көһүөхтэрэ, баҕар вообще кэлиэхтэрэ хуоҕа да. Очоо тугу страдайдыыбын, ол кутталтын олоробун буотах, наа тутуһа тыыбын там олох кинилэр кытта басса сылдьабын иин буотах. Барыта бу олоххо туох баҕарар барыта барыан хөп, хүтүөн хөп, хох буолуон хөп. Оннук диэн буоллаххына бээҕэр тирэхтэнэҕин. Бээҕэр били, бэйэм бээҕэр көмөлөһөргө үөрэнэҕин. Мин хоҕото хайыппын диэн. Аха. А, туох диэн Ити хаччы тематыгар. А, хаччыга. Онну булан үлүһүйдүбүт эрэ диэбит Туора барабар төттөрө кэлэн иһэтэ. Аа, маннык биир суонна баран манна бар. Аа, ла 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 маннык киирдибит диэ курдук. Ча, туох-туохха салҕыахха. Хаччы өттүтүгэр буоллаҕына эттим дии, хаччыга уопсанан туох диэн баар. Ити эмиэ системнай психология расстановка өттүттэн ыллахха, хаччы диэн буоллаҕына энергия. Хэп, эн дьоҥҥо төһө туһа аҕалбыккынан, төһө көмө оҥорбуккунан, төһө бэйэн били потенциалгын реализуйдааҥҥын, таһаараҥҥын, бэйэн билиигин, көрүүгүн туһанаҥҥын төһө элбэх үчүгэйи оҥорбуккунан, оччонон эйиэхэ төннөн кэлэр диэн энергетически дьоннор ону төлүүллэр эйиэхэ. Да? Төһө ону балаана маннык диэн закон баар. Эн бу билиҥҥи хамнаскын, билиҥҥи хаччыгын таптаабат буоллаххына, да, холобура, эн хайдах сыһынааҕына, холобура, бу билин, билиҥҥи бу төһөнү өлөрөргүн, төһөлөөх хаччылааххар? Миэхэ буоллаҕына маннык баар этэ. Үчүгэй вопрос, а? Миэхэ буолла маннык баар этэ. Урут кыра хаччыны хэниир курдук эппин диэн өйдөөбүтүм. Һэ? Онтон булаана маннык хайаабытым толкуйдаабытым. Холобур, арай хаччы киһи, ону кини була миэхэ арай кэргэним миэхэ миин астыыр, например. Һэ? Ону мин тоҕо миин эрэ астыыный? Ханна баарый массыынам? Диэбит курдук да. Оччоҕуна кини да мин туу гынарбын кини сөбүлээбэт эбит диэн була. Ону мииттэн бараалар була холобур. Мин хаалаабат эбит диэбит. Онтон хаччыгын хас бидиэ кып-кыра хаччы. Ото кып-кыра ямалымна таксинан бара она хаччыга махтанабын. Эн эрэ бар буолан мен бу дьиэбэр кэллим. Эн бар буолан мин хаатым диэбит курдук да. Онно хаччыга сыһыаным ол кэмҥэ уларыйбытаай. Ол нөҥүө, ол ол образ нөҥүө диэбит курдук. Ол киһини представляйдыбын, аны киһиэхэ наар махтанабын. Махтанал, махтал, махтал, эн баар буолаҥҥын. Бүгүн бу ханна эрэ көтөн эрэбин. Бу баҕа санаабын толордум, эн баар буолан диэн. Үчүгэй баайы кыдьык практика эмиэ көмөлөспүтэ. Билиим былаана сыһыаным киниэхэ убаастабыллаах. Кини баар буолан мин бу элбэх возможностьтаахпын. Туу баар гыныахпын сөп, көҥүлбүн диэхпин сөп, доруобуйабар кыһаллыахпын сөп, там анализтары туттарыахпын сөп, ханна эрэ баран кэлиэхпин сөп, үөрэниэхпин сөп да. Ол иһин убаастабыллаах диэн билиин. Хачы, именно ити идеяны терде хатыбын мин хэп. Ол эбэтэр Билигин хаччыгытын таптаабат, убаас билин токуйдаан көрүн, э, бу практиканы эмиэ оҥорун. Хайдах иһи сыһыаннааҕытый, туох чувстволааххытый билиҥҥи хаччыгытыгар, билин бу өлөрөр хаччыгытыгар, һэп? Уонна ол кэнниттэн онтукайгытын сурунун, сурунун, маны паузалыаххытын сөп, билигин паузалаан, уонна төннөн кэлэн бараҥҥыт Да, салгыахпыт. Сал, салгыахпыт. Аха. Сөп. Чэ, паузалаабыт үһүлэр, биһи салгыыбыт. Онно булаана маннык. Эн ол же хаччыгар, например, сүтэрэргин куттанаҕын да, холобура, убаастаабаккын, кинилэргэ кыыһыраҕын да, онтон ол оннук труба курдук искэр һэп. Вот твоя денежная емкость курдук һэп. И онтукайгар элбэх хаччаланнаххына, диэ Ол турбаан баланы өссө вообще маннык били туоҕун ол кутталын өссө улаатар. Вот x5 улааттын, x2 улааттын диye ол кутталын оннук же x2 улаатар. Ол же кыһырарын x2 улаатар. Ол же хайырын били довольная хуох буоларын эми x2 улаатар. Барыта оннук. То есть эн оннугу хатаан тулуйбаккын. Ол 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 онтукайгын үлэлэһиэххин наада диэн. Һэ? Именно ол эн сыһыаҥҥын уларытаҥҥын, дьиҥнээхтик махтанар буоллаххына, үчүгэй хаччалан элбэх хаччаланнаххына эмиэ махталга тиийэҕин. Һэп онтон ол сыһыанын оннук били убаастабыла суох, сыаналаабат буолуу, кэлэйии, хомойуу, куттанааһын баар буолан оннук же эмиэ улаатар. Өйдөнөрдүк быһардым да? Өйдөнөр, аха. Чөбаадык өйдөнөр. Дии саныыбын. Аха. Оччоҕуна баланы киһи ол хаччытын то есть и киһи, конечно же, ону баҕарбат была дии. Бат дии ол куттала улаатыан баҕарбат, кыбыстыыта улаат, ол иһин онно барбат. Аха. Өйдөөтүн вот он не, не пойдет туда. Потому что уже бу билиҥҥигэ кини оннукка олорор. Онтуката улаатыан баҕарбат. Оо, хаччы проблема дии саныыр. Хаччы кэллэҕинэ проблема буолар. Хаччыны тугу эрэ хайыахха наада, хайыахха наада. Хаччы диэн куттал диэбит Хаччы диэн ыарахан. Ыарахан диэн. Хаччы диэн маннык туох эрэ били проблемалар, Баттабыл да буолуон хэп. Баттабыл да буолуон хэп. Хаччы кэллэҕинэ куттал опсанан да. Хаччы кэллэҕинэ хадда эрэ били эрийдэнии да буолуон хөп да. Ол иһин балаҕана элбэх баайы киһи подсознательно не берет деньги диэн бар. Не просто били баҕара-баҕара сытар но подсознательно не готов к ним. Тоҕо диэтэххэ киниэхэ олорор была дии. Ол иһин бүгүҥҥэттэн ылата хаччыгытыгар махтанын, ол ол били эн эппитин курдук үчүгэй баай киһи курдук көрүөххэ наада дии. Вот эн кэргэҥэр инник эн чумуоҕун, эн вообще хаҕайахтык кэлэҕин, эн вообще там кэлэр кэлбэт киһигин, кэллэххинэ ынырык куһааҥҥын ин диэтэҕинэ, конечно ол киһи барар была реально дии. Эн вообще туу ааны хатан хидиспэтэххин кып-кыраҕын ин диэтэххинэ хайдах кэлиэй Эн эн мин дьоло суох оҥороҕун да. Эн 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 кэллэххинэ мин эрийдэнэбин да. Аха. Эн ханна да тиийбэккин да. Тугу да Вообще кыра внимание миэхэ биэрэҕин. Оннук аха. Вот ол иһин буоллаҕына кыдьык оннук убаастабыллаахтык сыһанаан биһи бэйэбит хаччыбытыгар үөрэр буоламмыт киллэриэхпитин сөп олохпутугар сөп. Ити ити мэһэйдиир точно сөп. Онно өссө мэһэйдиэн буоллаҕына бэйэни буруйданыы баар буоллаҕына хаччы кэлбэт. Ити эмиэ расстановка өттүттэн кэпсиибин системанай психология өттүттэн сөп. Буруйданыы баар буоллаҕына кэлбэт. Буруйга элбэх баай энергия барар. Сөп. Очо буруй баар буоллаҕына бэйэҕин накастыыгын. Аха. Сөп. Бэйэҕин накастаатаххына хайыгына хаччыгын сүтэрэ сылдьаҕын. Долги, кредиты это все про чувство вины. Бээҕэр буруйданыы туһунан. Билин өйдөөн истибит буоллаххытына толкуйдаан көрүн, ханна иһи бээҕитин буруйдуугутуй да, ханна иһи бээҕитигэр итинник тугу эрэ куһаҕан Накаастыыр курдук буолар. Накаастыыр курдук буолар аха. Билин кредиттаахыт дуу, суох дуу, хас кредиттаахытай. Ити барыта кредит, хаччы үтэрээһин, ыаддьааһын даже ити барыта бэйэни буруйданыыттан тахсыан сөп. Аха. Онно былаана били туох диэн буруйдар баалар была осознаваемое, неосознаваемое, даже онно туох диэн киирэр. Ити аборт оҕоттордум холобура да, онно буруйданным. Выкидыш буолан хаалла, онно буруйданным. Кимиэхэ эрэ эчийиини оҥордум да, онно буруйданным. Оказывается, беременна сыдьан табахтаабыт эбиппин, онно буруйданным да. Ити барыта хаччыны оһох оҥорор. Ол иһин былаана обязательно ити бэйэни буруйданыынан үлэлиэххитин наада. Онтон Буруйтан тахсыахха наада. Босхолонуохха Тахсыахха наада да. Буруйга вообще олорман диэн хайыы этэ сатыыбын сөп. Тоҕо диэтэххэ киһи босхо туох буолуохтаах свободный Көҥүл. Көҥүл буолуохтаах. Аха. Көҥүл буоларгар ити ити барыта иһигэр олорон били внутренняя тюрьма курдук буолар была дии. Претензиялар, буруйданыы, кыбыстыы ити барыта иһинээҕи хаайыы буолар. Вот. Уонна өссө Хаччыга барарга, конечно же, эппиэтинэстээх буолуохтааххын. Оҕо буолан бүтүөхтааххын. Уже дьиҥнээхтии эппиэтинэс ылар диэн тугуй? Ол аата буоллаҕына, туох барыта мин оҥорорум бэйэбиттэн тутулуктаах. Бэйэм эппиэтинэс ылынабын туохха? Бэйэм тугу чувствуйдуурбун, сыыһаларбар, тугу оҥорорбор, дьону кытта сыһыаммар, бу маннык маннык олоххо олорорбор эмиэ бэйэм эппиэтинэһим. Маннык олоҕу талан, талар буоламмын олоробун да. Бу маннык бу маннык үлэҕэ бэйэм талар буоламмын үлэлиибин. Да, бу маннык киһилиин бэйэм талар буоламмын олоробун. Да, маннык бу маннык холобура кэргэним иһэр, кыргыр була бэйэм талан олоробун. Ким миигин ким да күүһүнэн биһитини хатаан олордубат. Киһи бэйэтэ талан олорор, ол гынан баран били ону өйдөөбөт. Уонна атыттары буруйдуур былаа дии. Ол онтон барыттан тахсыахха наада дии саныыбын. Ити ол ити эппиэтинэс ылааһын эмиэ хаччыга тириэрдэр. Ити эмиэ мэһэй. Били позиция жертвы дииллэр дии, ньуччалыы эттэххэ позиция ребенка ити барыта эмиэ мэһэй буолар. Наһаа үчүгэй. Мин санаабар, отон биһи былааны бу биэрибитигэр, диэх холобур туох курдук, эһиэхэ барыта готовая эппэппит, бэлэм тугу да, холобур семечка курдук. Бэҕэт иһин биир ким аха ким эрэ тугу эрэ маннык иҥэринэн бэйэтигэр сөптөөҕү истибитэ буолуо, ол ону маннык өссө хасыһаҥҥыт хасыһаҥҥыт дириҥник үөрэтэҥҥит да холобур эппиэт буолуоххутун сөп буолуо дии саныыбын бу Люба кэпсээниттэн. Биһи улаана бүгүн холобур сыһыан да өттүнэн кэпсэттибит, бэйэҕэ да сыһыан туһунан кэпсэттибит дии. Ийэлээх аҕабыт даҕаны туһунан, реализация да өттүтүнэн, хаччы да өттүтүнэн бу туох баар сфераларбытын барытын таарыйа сатаатыбыт дии саныыбын. Онно бу Любаҕа өссө биир вопростаахпын. Мин холобур, бэйэм эмиэ интириэһиргиибин. Хас биирдии результатка тиийэргэ иһин биир кыракый туох барыта били күнээҕи хардыылартан тутулуктаах буолаа дии. Холобур, улахан сыал иһин биир күнээ хардылар. Махлор блогпун хайынарыхпын баара булахпына күнээ туора улуохпун наада була дии. Күнээ туора гыныхпын наада була. Ону или холор ырыхпын баара булахпына там эппинен жырыктыныхпын наада, аспын көрүнүхпүн наада дии. Ону холор эн бу араас сфераҕан бартын хөпкө тутарга баҕар бу подкаст нөҥүө ким эрэ көрөн эмиэ бээтигэр хөптөөх привычкалары ылыныан хөп буолуо диэн эн бэҕэр манык бэҕин күүһүрдэр туох привычкалардаахын күҥҥэ күннээҕи Бар туора ааҕаҕын дуу, туох сыаллары хайдах туруораҕын дуу, хассыарда хайдах эрэ былааннанаҕын дуу, холобур, туһалаах туох привычкалардааххыный? Чебай вопрос дии, толкуйдатар вопрос. Блин, олороммун толкуйдаатым, онно туох диэн этиэхпиний, туох диэн ханна баран иһэбиний диэн бэйэбин ыйытабын һэп. Бу ыйга холобура үс фокус ылабын. Һэп. Холобура, бу ыйга бу бэс ыйа мин төрөөбүт ыйым. Манна буоллаҕына миэхэ туох эрэ прорыв буолуохтаах. Бэйэбэр оннук диэн сыал туруорунабын. Онно буоллаҕына үлэбин туруорабын, ол это бастакы фокус да. Иккис фокус холобура там дьиэ кэргэммин туруорабын, иһин биир дьиэ кэргэммэр үлэлэһэбин. Ити уже постоянная основа была дии. Онно буоллаҕына хаччы өттүтүгэр үлэлэһэбин. Һэп. Үлэм диэн, например, блогум, клиеннары кытта үлэлиибин, там элбэх хайысхата эмиэ. Онтон дьиэ кэргэним диэн буоллаҕына, блин, аутентично истэргэ үөрэнэ сылдьабын, да, бэйэм эмиэ холобура да, эмиэ постоянно основа была дии. Онно туох диэн больше заботиться. Ити намерение курдук турарым. Аха. Хэп намерение курдук диэн холобура этэбин мин бэйэбэр. Программаны били программирование диэн баар сөп, самопрограммирование. Ону киһи тыла наһаа күүстээх. Ону сарсыарда туран холобура били маннык өр баайа маннык ыҥырартым. О, провал иһин диэбит курдук. Табыллыбата. Миэнэ буолан баран инньэ курдук да? Ото иннигэ хаҥарбаппын, ол гынан баран итинник тыллары туттабын. Хэп провал, косяк, туох эрэ итинник били туох диагноз курдук оҥоһуллар тыллар. Хэп били туох эрэ глобально бэйэн тускунан оннук мнение оҥорон таһаараҕын диэбит курдук сөп. Ону булана тылын наһаа күүстээх. Хэп хайдах эн толкуйдуур тылгын, хаҥарар тылгынан оннук же били бээҕэр туох курдук идея курдук угаҕын. Провал былаан, значит я провальная. Табыллыбат миэхэ диэн хэп. Ону туохтуубун, оны онон салайтаран били туоххун ылынаҕын былаа дии. Ол иһин былаана билин привычкам диэн самопрограммирование диэн үөрэнэ сылдьабын. Наһаа Хэ, программирую себя. Хасыра, например, турабын, уонна это холобура да, этэбин Маран билэппитим дии, все хорошо, но будет еще лучше диэн. Или этэбин мир меня любит и заботится обо мне диэн. Хэп, эми программирование курдук хэп. Туох эрэ аффирмация, туох им буотах хэп. Туох диэн били дьиҥнээхтии бэйэн оннукка ити туохха көмөлөһөрүй димиэхэ бу маннык өйдөөн көрдөххө хэп доверие оҥорор. Барыта хөпкө баран иһэр диэн. Бу блин сыыһа да бардаҕына иһин биир хөпкө баран иһэр диэн. Оччоҕуна я выдыхаю. Блин, манна напряжениеҕа, тревогаҕа дьарардахпына буоллаҕына итинниккэ миэхэ балана уже а чэ итинник буолуохтааҕым буолар. Хэп итинник буоллун, онтон дальше өссө көстөн иһиэ. Һин биир бу дойду миигин таптыыр, туохтуур кыһаллар да даже парковкаҕа кэллэхпинэ тибин вместе көстөалар. Мир обо мне заботится и любит меня диэн хэп. Оччоҕуна былаана кыдьыктыы били онно фокустанаҕын. Хэп, онтон былаана ой итинник урут тыллар инник хаҥарар этим. Ой, я болею, ой, провал, ой, там я не, не получается, инде битин курдук барытан ну били сама программирование курдук. Ол ин үчүгэй баай привычка диһаныбын. Хэп, ити привычканы үлэстиэхпин баарабын. Онно өссө привычкалаахпыный. Нар үөрэнэбин. Хэп ити дьоннор маны тиһаныллар дии. Биирдэ проработкаламмытым, биирдэ үөрэммитим, уже били барытын барыта нормальный буолуохтаах диэбит курдук. Онно уже сылдьыбытым. Аха. Оннук буотах хин биир киһи били бу этапка таҕыстаҕына бу манна кутталлар көстөр да көрсөр, маннык ыарахаттары көрсөр, бу маннык туохтары быһаарыныылары ылынаар да. Онтон ону хатыыр буолар. Онтон хаҥа уровеньҥа тахсарыгар эмиэ хаҥа кутталлары көрсөр, эмиэ билбэт, эмиэ сатаабат, онно эмиэ үөрэниэн наада. Ол иһин балана били олоҕун тухары үөрэнэҕин. Это привычка буолуохтаах. Онно буоллаҕына били туох диэн привычкалаахпын. Телефону аччатыы диэн привычка. Холобура утуйарбар телефоммун бастакы этээскэ хаалларабын, уонна иккис этээскэ утуйа барабын. Хэп, оччоҕуна ынырык кынньанан турабын. Хороҕор была, блин, наушниктаах, били утуйан иһэн хааллахпын ынырык хылайан турабын. Хэп, ону чувствуйдуубун, мына уровень били батарейкабын меридыыбын хадара били испинэн, хэп, мына дын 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 баччыкыйра буолар. Онтон туохтаан турдахпына клын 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 биир диэби курдук, хэп, кыдьыктыы оннук чувствуйдуубун элбэх энергиялаах турарбын, хэп. Онно буллаҕына, оттон уу хэбин, эмиэ үчүгэй привычка диэхыныыбын. Спортпун билин откладывайдыаҕа сылдьабын чэһинэ билиннэххэ сөп. Онно былаана били маннык миэхэ туох диэн баар или ты принимаешь решение, или ты хочешь этого диэн. Оннук вопрос ыйыттахпына пока хочу эрэ диэн сылдьабын. Ага. Пока быһаарыныыны ыла иликпин. Быһаарыныыны ылыммыт киһи кини баллаҕына бүгүн оҥоробун, хасын оҥорбоппун, бүгүн там күн тыкпат настроением суох ин диэбэт. Ардах түһэр, туох вообще не важно, били марафоҥҥа бэлэмнэрбэр онно быһаарыныы ылыммытым диэбитим бат дии. Ол курдук буолар. Онтон били маннык таах буду, не буду, хочу, не хочу дии сылдьабын һэ. Ону өйдүүбүн, фокуһум пока атын, но билин иһин биир онно договоркалаабаккабын киллэрэн бириэхпин баарым бу ыйга һэ. Так, кыра оҕолоҕум, конечно же, били бириэмэм аҕыйах, ол иһин ону өйдүүбүн эмиэ. Итини бэйэбэр приукрашивайдаабаппын. Дьиҥнээхтии мин обстоятельстволарым оннуктар. Ону учуоттаан туран. Ону учуоттуохпун наада. Онтон били билиммэт буоллахпына учуоттаабаппын уонна бэйэбин мөҕөбүн. Ты такая лентяйка там тоҕо оҥорбоккунуй ин курдук да. Он эти самая еще привычка диэн ити фокустары эттим. Аха, уу иһээһин, туохтааһын эттим дии, телефону уурааһын эттим. Оны эти фокус, внимание, эти фокустары эттим. Обязательно фокус буолуохтаах. Бу ыйга, бу ый бүтүүтэ мин көрөбүн, ити фокустарбар тугу оҥорбуппун, например, да, дьиҥнээхтии бу ыйынан довольный буоларбар ханнык фокустары туруох. туруохтарын баҕарабыный диэн. Бу без чего этот месяц будет такой не очень. Ага. Вот, онно буллаҕына ключевой задачалар оҥоро сатыыбын. Хэп күҥҥэ, например, ынырык элбэх задача бар, но без чего все не имеет смысла диэбит курдук. Онно ол ону оҥоро сатыыбын. Хэп сөбүлээбэт да буоллахпына диэбит курдук. Онно булана ити быһаарыныы ылыныы диэн эмиэ привычка диэн. Үчэ баай диэти быһаарыныы ылыныы диэн эмиэ кычык. Итиннэ буллаҕына дьиннээхтии маннык испэр быһаарыныы ылыннахпына уже тэйбэппин онтон. Бэҕэн кыта договорись гынар. Договорись гынаҕа бэҕэр, аха. Онно буллаҕына били уже хатах бэҕэн кыта договорись гынан бараҥын оннук атын оҥорһо дьоххун битти. Уже быһаарыны ылыммытым батта диэбит курдук. Уже все, мы передоговариваться не будем. Поздно, бүттэ, кэсэпиппит уже диэбит курдук. Все обсудили, ты о чем? Ага, онто холор Торгуйса гыммаккын. Холор договаривайся гынан баран онтугын кымматаххана уже онтугын кэһэргин билэҕин бо диэбит курдук. Уже бэҕэр тугун үтэ алар бу довериен. Значит, хочу жан. Бэҕэр этан, блин, я себя обманывала, я не принимала решение, да? Он чө сөп, очону мөҕө барбаккын. Очону чө бүгүҥҥүттэн ылынабын. Ол гынан баран, оннук откат буолбат уже диэбит курдук. Онно буланы именно маннык туох эрэ ыарахан миэхэ маннык вообще программа легкости бар хэп. Туох эрэ маннык ыарахан диэн били сыһыан отношение к этому другое именно хэп. Например, үлэҕэ сыһыан миэхэ атын. Маннык туох эрэ ой наһаа нырык итини оҥорболо жестко бэлэмнэниэм настройданыйм. Хуақалан оҥоро эһэбин. Холобура, простой диэбит курдук. Били эмиэ бэҕэр загружайдыгын отношение к этому диэбит курдук. Сөп итиннэ балаана мин билин туга таабаппын диэн асастыырга. Асастыырга отношение маннык ыарахан ин диэн. Отуну ону туруора сылдьабын билин. Өйдүүбүн ону ыарахан диэн кухня кирим таак асастыыр ыарахан эрбаайы хадер тукудуоха наада ин. Онтон били маннык сыһыанын атын боллаҕына да асастыыр чэпчэки. Просто простой. Били маннык чат GPT-га загружайдыгын бата ты ты классный повар там Республики Саха-Якутия, да, давай там какие действия ты сделаешь тебе курдук, ага, ага. какие решения ты принимаешь тебе курдук. Ол курдук эмиэ бэҕэр били загружайдыгын, ол идеяны бэйэн тускунан, оны же уже сыһынын ылар ер. Чэпчэки балан хаалар. Ты уже такая диэбит курдук. Били в квантовом мире нету прошлого, будущего, бүгүн уже оннуккунан. Эн уже билигин оннуккун. Блин уже олоруоххун сөп диэбит курдук. Блин уже баай курдук сананыаххын сөп. Блин уже дьоллооххун, да, холобура. Уонна онтон вот быть тени марын кэсээппин халыйаабыт диэбит. Очоно быть буоллаххына уже это имеешь. Хэ? Обладайдан бүттүн, бытькар кэллин, мин оннукпун диэн. Били элбэх баай кыз Ман диэн наһаа үчүгэй бу кэргэним куһаҕан баай мин наһаа үчүгэй кэргэн баҕарабын да эбээлэр оннук буола иликтэр. Ону ыйытаҕын а вот такой вот мужчина успешный, богатый, добрый, эмпатичный, заботливый. Хайдах кэргэни баҕарыай кини диэн. Аха, ну оннугу же баҕарыа дииллэр. Ну окей, эн оннуккун? Хоох. Очону вопрос, да? Оннукку үлэлиэххэ наада диэн уже бэҕэр били быһаарыныы эмиэ ылыныахха наада. А не вот просто вот обладать, а сама не быть. Хөп түбэспэт буоллаһым бир хайдахтаан. Хөп түбэс хаһан да оннук дьээдьэ иин көрбөт им бир. Тоҕо таха кини бэйэтигэр хөп түбэһэри көрөр. Хаһан даҕаны кини оннук жертваҕа сылдьар дуу, хаддара оннук бэйэтигэр эппиэтинэс ылыммат киһини дуу, хаддара вообще даже энергетически даже ылыммат кини. Даже маннык чугаһыа да уһуоҕа диэбит курдук. Кэпсэтии да барбат буолаайы. Кэпсэтии да барбат, аха. Уже считывайдыр на уровне энергии. А, бу киһи итинник программа дьэбит окей, там, пока диэн курдук. Ага. Наһаа чэй. Ата механаар көрөөччүлэр эмиэ бу Люба эппит да күннээҕи привычкалартан эмиэ тугу эрэ алаҥҥыт боруобалаан көрүөххүтүн сөп буолуо диэн саныыбын. Бу уопсайынан аха Итиннэ бырастыгын хаятым дии перебивайдаатым. Туох диэн этаарыммытым ключевое Ити простой болохтаах, образ жизни болохтаах. Туох эрэ бүгүҥҥэттэн там ууһэбин Просто это я делаю, потому что ну я зуб, например, тиспин оннук ырастыыбын да күн аайы. Тоҕо диэтэххэ ити миигин доруобай оҥорор тиспин да тиһим ыдьы уһуоҕа. Оннук же уу иһэргэ ити миигин эмиэ там үчүгэй самочувствиелаах оҥорор, ассырдаттан там клеткаларбын обновляйдыр, токсиннарбын таһаарар. Миэхэ наада, очону олоҕум оннук, просто оннук олоҕум оннук диэбит курдук. Туох эрэ задача да буотах, туох да буотах, просто оннук. Чэпчэки сыһыан соҕустук сыһыаннаһан Сыһыан өттүгэр, аха. Өйдөөтүм аха. Хэп. Бу Люба буоллаҕына бүгүн кэпсээнэ наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй. Онон холобур бэйэбэр мен наһаа элбэҕи ыллым, кыдьыктыы. Холобур бу сыһыан өттүтүгэр, бэйэҕэ да сыһыан өттүтүгэр да бу привычкалар да өттүлэригэр онон Любаҕа махтаныам этэ. Наһаа туһалааҕынан дьарыктанаҕын дии саныыбын. Бу холобур биһиги ну сахаларга даҕаны бу республикабытыгар даҕаны маннык дьон хайдыытынан, дьоҥҥо көмөлөһүүнэн дьарыгырар дьоннор бааллара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Холобур, хас биирдии киһиэхэ иһин биир итинник наада дии саныыбын. Онно бу хантан баҕар киһи киирэн итинник бэйэтин кытта үлэлэһиэн сөбө билиҥҥи холобур бириэмэҕэ онлайн була барыта киһиэхэ телефон эрэ наада баҕа онно телефон эрэ наада диэккүтэ Онно холобур бу онлайн курс тэрийэн туох баар билиигин, опыккын онно үллэстэн, дьоннору маннык сайыннаран, холобур бэйэлэригэр төнүннэрэн, үчүгэй сөптөөх суолларынан баралларыгар, дьиэлэригэр холобур эйэ баар буоларыгар да үлэлэһэргэр эйиэхэ эмиэ буотун махтал дии саныыбын. Бу кыргыттар холобур ученицаларын да көрөллөрө буолуо да, элбэх результаттаах, уларыйыылаах кыргыттар бааллара буолуо. Онон эйиэхэ эмиэ махтал, кэлэ сылдьыбыккар, кэпсээбиккэр, үллэстибиккэр. Уже бүттүбүт да? Аха, уже бүттү. 2 час олордубут те. Онно улаана бу Люба страницатын хаалларыахпыт, ким интэриэһиргээбит дьон эмиэ киирэн көрөөрүн, онно биһи бэлэхтээхпит. Да, бэлэхтээхпит. Бу улаана бэлэхпит туһунан кырдык кэпсиэхэ өссө биирдэ, оны хайдах ылалларый? Сөп. Итиннэ буллаҕына ити бэлэҕи этиэм иннинэ туох динэтаарным ити бэлэҕим хэп хайыр Мин маарын эппитим дии, родовой туох эрэ программалар бааллар, биһиэхэ там программа там туох диэн холобура ыарахан үлэ, үлэ диэн ыарахан, хаччы диэн куһаҕан да, или там туох эрэ кыбыстыы да, итинник ити программалары мин методтарбынан бэйэм били ылаттыыбын дьонтон. Хэп убираю диэн. Убираю эти программы, ону булан ынырык үчүгэй оннук инструмент иһэхэ бирэхпин баарабын. Онно киирэҥҥит бэйэҕит оннук ылыаххытын сөп. Ол программалары өйдөөн көрөн хуох оҥоруоххутун сөп. Ити буланан наһаа үчүгэй карманный помощник, инструмент самодиагностики, сканер жизни диэн. Онно буллаҕына ону ыларгытыгар босхо ылаҕыт. Просто мин ону ынырык өр оҥорбутум, ынырык өр толкуйдаабытым дьоҥҥо хайдах туһа оҥоруохпун сөбүй, хайдах гынан бэйэлэрэ бэйэлэригэр ынырык аба диагностика ин оҥоробун сөп, дьону кытта били үлэлэһэбин, ону булана барыларыгар биири кэпсиир курдукпун. Аха. Хэп хайдар маннык оҥоробун биири, ону булана хайдар маннык итиннэ хайдах барыларыгар маннык биэрэһэйэххэ хөбүбдэ боллар диэн толкуйдаабын. Туһалаах баай тоҕо диэтэххэ. Аха. Ону маннык ыарахан баайы курдук этэ биэрэрбэр хэп. Онтон өр баайы толкуйдаабытым, Ону такуйдаан-такуйдаан бараммын өйдөөбүтүм хата биэрэрбин сөп. Бараммын оннук уроктары устубутум. Түөрт урок, мини-курс. Онно балана телеграмҥа бар. Ону миэхэ хайдах гынаҕытый условията диэн миигин отметкалыыгыт сториска. Ону үс инсайт суруйаҕыт. Үс инсайт диэн буоллаҕына тугу өйдөөбүккүтүн, тугу бүгүн туһалаах дии санаабыккытын, тугу илдьэ барыаххытын баҕараргытын, даже бэйэҕит сааһылыыргытыгар үчүгэй буолуо сөп. Тоҕо диэтэххэ мин сессия ыытарбар эмиэ хаамай бүтэһигэр ыйытабын бүгүн тугу дьэ бараҕыный бүгүн тугу хаамай сөбүлээтин тугу туһанаҕыный диэн клиеннарбыттан хэп оччоҕуна кинилэр аа итини кэсээбитим батта арба бу арба туһалаах этэ диэн хуруналлар ону туту мүччү тутуһан киирэн бараллар туттан киирэн бараллар бу хадара бу маны истэммин маны ылынар эппин бу барыта эппиппиттэн бу маннык хомуллан кэлэр былаа диэн үс эрэ Хэп үһү эрэ хаамай туһалаах, саамай вообще маннык ынырык өйдөөтүм, ынырык астык дии санаатым диэбиккитин сториска суруйун, миигин отметкалаан, уонна директ кодовое слово суруйаҕыт. Сканер жизни или сканер диэн. Сканер. Или сканер жизни. Все, очону иһиэхэ итти босхо бэлэх кэлэр, уонна онну туһанаҥҥыт иһиги ханнык баҕарар ситуацияҕытыгар олоххутугар ханнык баҕарар вот үс сфера жизни киирһэдьэр диэппитти, хаамай который были откладываем диэппиппат диэн хаччы, инвестиции, доруобуйа өттүтэ, онно зависимость даже киирэр. Вот даже телефонтан зависимостен бар ди, кофеттан зависимостен бар, киһиттэн зависимостен бар да. Астан да буолан Астан зависимостен бар. Туохтан барытыттан итинник туох зависимость оҥоруохха хөп хөп. Ол ону даже билэргэ хөп доруобуйа өттүтүгэр киирэ сылдьар. Уонна сыһыан өттүтүгэр. Оҕолоргутун кытта сыһыан, кэргэҥҥитин кытта сыһыан билиэххит туохтан табыллыбатын, туох мэһэй баарын, хаччы тоҕо улааппатын, кэлбэтин, тоҕо иһи маннык куһаннык утуйаргытын, тоҕо маннык элбэх били туох. Вес ыйааһыннааххытын, холобура да, куһаан апатияҕа сылдьаргытын, аҕыйах энергиялааххытын барытын билиэххитин сөп. Ынырык астык инструмент. Көсө бэйэм ынырык астынабын сөп, ынырык туһалаах диэммин бэйэм үөрэбин көтөбүн, оннук дьахталларга, кыдьыктыы кыргыттарга, дьиэ кэргэннэргэ бэлэхтиэххэ сөп диэммин уонна махталы, үөрүүнү кытта эһиэхэ биэрэбин. Наһаа үчүгэй. Олох наһаа простой условия. Ол то биһи өсүбүдэ хайыха дии. Бу бу подкасттан тугу ылбыккытын үс инсайт хуруйан бараҥын сториска отметкалыыгыт. Мигин Люба Горохова. Люба Горохова. Онно булаана Любаҕа, директка булаана кодовое слово сканер диэн хуруйаххытын Да, онно подписка подписка обязательно көйдүр. Обязательно мин страницабар подпискаланнаххытына эрэ директка кэлэр. Ол иһин условиятын толороҕут. Ити ити бэлэҕи булаана бот ыытар. Онон булаана ити условиялар барыта бэрэбиэркэлээн туран ыытыаҕа. Подписка, отметка, онно ити директка хуруйаргытын сөп. Манна аллараа иһин биир бу туохпут биэриибит аннытыгар хуруйан биэриэҕим. Ким холобур үчүгү көдөөбөтөх онон эмиэ көрөхөтүн сөп. Сөп, аха, оннук. Вот ону мин бу көрөөччүлэрбитигэр булаан улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Эһиги баар буолан бу ханаал даҕаны сайда турар. Биһи холобур маны араас интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥыраммыт, кинилэр хайдах олохтоохторун үөрэтэн, хайдах толкуйдуулларын, хайдах хамсаныылары, уларыйыылары аҕалан бэйэлэрин олохторун уларыппыттарыттан холобур эһиги эмиэ бэйэҕитигэр тугу эрэ ылыаххытын сөп диэн аналлаах инник миссиялаах бу ханаал оҥоһуллубута. Аха, онон булаана хас биирдии бу экран анараа түтүөр олорор көрөөччүбэр эйиэхэ улахан улахан махтал көрөргүтүгэр. Онон бу биэрии өссө тарҕанан иһэригэр биһини отметкалаан, отзывта хоруйун аллараа биһиги ону көрөммүт наһаа үөрөхпүт. Эйиэхэ рядно улахан махтал, кыдьыктыы бу маннык мин эмиэ блогтаахпын ютубка хэп, ону сайыннарарга кыдьыктыы элбэх паай түбүк, элбэх паай хаччы, элбэх паайы били хамсаныы наада дии. Ону өйдүүбүн, билэбин уонна маннык наһаа үчүгэй миссиялаахыттан эмиэ наһаа үөрэбин, кэлбиппиттэн наһаа махтанабын, эн наһаа үчүгэй ынырык кырдык, астыкпаайа кыыскын, ынырык эдэрдиэр одна уонна билиин уже итинник ынырык хорсун бэйэтигэр проекторы арыаллаан, сайыннаран бэйэтэ инник дьарыктанарыгар это улахан дьиҥнээх үлэ дии саныыбын. Бэйэҕэр үлэлэһии, дьоҥҥо үчүгэй үчүгэйи бэлэхтиэххин, көрдөрүөххүн баҕараргын эмиэ үлэлэһии дии. Онно маннык ынырык үчүгэй хаачыстыбалаахтык оҥорор эбиккин, дьиҥнээхтик ылсар эбиккин. Мин истэн бараммын туох бу киирэ сылдьарын бу үлэҕэ оо наһаа үчүгэй диэн мин наһаа үөрбүтүм. Аха, ол иһин наһаа үөрэбин, махтанабын сайда тур, үүнэ тур, өссө даҕаны элбэх маннык дьоннор кэлэннэр, дьоҥҥо элбэх бэйэлэрин өйдөрүн-санааларын тиэрдэннэр, опыттарыттан бэрсэннэр олохторун уларыттынар. Махтал, махтал, махтал. Уонна аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Ура, пока! Көрсүөххэ диэри. Бар дии. Классно.